Murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambia bono. Buya kegimana inde aso gutwanchira kobali yogiritangani kwegure nyumba mwago emambie. Ensoko bwa kiro mwancho muligereri ncheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekere serikali kubwatira serikali asomo secretary general asokiri na kugikiria serikali ngichwera kwa nigorengani Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saini kuru binto kuru makitapa kerege lakini nkoira ni mahega kego omuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge mutuko ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira lituko bwomogusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburuga lisamura byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asenka yomogusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi somorobelio wikiage kyomogusi nobe gokumerana na inche Frida Kerbo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi kurwa chingongo elio kumanya naki bakonyorera engere yabo ya kera litko tomocha Bwisiro yobunda bwense kolende talinchira ndio sura krobolemi obiyoke enyoreri bagaria bene kwaebwa megerio chisemi nobosemia iguru yobolemi bwekerero nechikolinga asobolemi bochete skuru nobotigi bokumerwa mache tebone ngombe bune yengiya gale konyana eyinsimbegete ntera ngetia maraba ekonete kunya kukina yo kamara bakonya kuyona nganya kwama buya beka chibuti imokio bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine kile sukuri jumaine chinsa ni bere chamuragoba weka chinsa isato asomurobere oberemi nobotugi ekeroture semia mange kura saberemi chini gongoro ka pathway machine asomurobere boberemi nobotugi ime Yensoko TV oboroso bwomogusi Eye Yensoko TV oboroso bwomogusi bia mono naende asili njema mbia bono nyasao verumia nyasao verumurendi nyasao verugongo sesenia otole ndra sobo tukubale ngobo tambe na ndio tuikiria sema mbiyega oyo mintone anagokwani naende wakire buya seretara Yesu Kristo nima tenga kwa bokiribia na ndenya sawo kolendire asobo tukubale ngobo nene mono okwagatire okorendire oko bechitoro chimbia na ndo kubokiria sema mbia bono bona bana banyasaye ando sia simole murigeretie Yensoko TV na nemwa bokire mambiega nintanye ngwera ninya sawo itonga mbia mona senge njo kwa bokire na enda akorendire na enda akwagatire niye ndege tanga ningiri nyasaye na amanyete litukuria obunarire munakobokia nyasaye namete igakoteba nganchi na kumanyite na neno no gusaba ko ningo nkomanyite ni mutarasaba erega tumanyite gatoko jumatotara tongora rasi kinda cyabe ngori baito bona nyasaye obiru mugenwa oyo tubekire moyo rero tukwende gutanga ni busyo asiga sinde yo stoko kora anda zo kugenda asi biasara
anda sekendi gyose uchi wakora osemo gondogocha oseke barwa kendogocha osene sabali asema mbia bono iga no gwenta ko mutanga ni Nyasaye asekera ringana egera abengao abentenera abo murendi asobogima bwao asekindi gyose kyokora bono nintigete nkorae gocha sama sabo elinde Nyasaye wito anyara ko bagago totangana gocha sekene gyose tokora sirura rero inchuyo nde naye no muranda pastor Chafet Ageta tigato sabe manna Nyasaye wito muya omotongi gorona ense na yonsi ebiroro twakobakire twakoiro nekera ya Nyasaye no mwigenwa aya Nyasaye bemiganda waturi ndogo tukugwale ngo botambe nande gwatwikire mambiga nigo tukigira asaba bokawo Nyasaye tolendere litukuli rero twakati katokugenda ndonsi abana bawo kabakwenda cyo bisi cyabo abandi bakwenda kuriye bibarua abandi bakwenda kimigondo yabo abandi bakwenda kigasi cyabo mbaro abandi bakwenda n'ikisabali mbaro abandi bakwenda n'asibi asara byabo Kristo nawe kira sama bokawo balende nende bagate baraye asisabali cyose bakogenda n'ishuri cyabo kiro cyisiseniriye go ikamaro kwa Nyasaye toli bakire tali aho nako tebanga yamono asinye cyama yale kwa tokoleire natabe miganda nigo tukigira sore nestushine yega na bikira sama bokawo lenda bana serikali yaito bagate nende balinde kera nomia bona tikuwa kwa bokoleke isyo na manyika Kristo Yesu rumutolito amen kenya sako sisenie nicheno morandia Chafet Ageta kureka nisi hadi suneka ngote banga shalom kabeneli tukolegi ya tukolia masiseni ya mani biyamono kabeno mo Yesu Kristo Ege Nensoko TV uboroso bw'umugusi umuruburi kubwatya nabo kurigirwa na kila muntu Tomogeria bwita Sengen Soko TV jitukoneria Jumatano togotebe butambenga WCW Women Crash Wednesday chinga kimechigo manjito mogeria kera kwa gulilio geria senyomba yago togotebanga ni chinga kichiri nande okoigwanga kwa nyarire koikerania engeya ya uyerituko kwa manyanga oganirio boke ochake kumyokia engeria gekera manjito mogeria butambe togotebanga wikoboke nande wikabwetume ryo nyare ko goikerania butambe togotebiringa amatukaya yo moyo yogo chikokoro mwaka mwanchito mogeria ewe goikerania gustura ikirania bado nabo kunyara ko goikerania gusoma ikirania nusuki gicha gwatemiro mwanchito mogeria bwa butambe togotebyanga aigana kita Sengen Soko TV asiri ogiria uri kunyara rigwekana nabo igekerengero kyabo kego sangu igonga kwagania somoro bya soko bwakire tunyare togosanga tunyare tokumanya mambia bono mwanchito mogeria nyina muna butambe togotebya se county ya Kisini county nyamira gotunyara sinsemo chia Chapang wekase county ya Nairobi na bego county twetana ine gwatunyara sinsemo chia Signet no butambe namba yetu stoni gere 0766 0788 666663 078 mara kabere 6 mara 5 na 3 nere namba yo moere kwanyara ko gusangana intwekerengere kyawo osoru akarwago ujumbe yago asigeta Sengen tu Soko TV mwanchito mulgeria tukwariganie tunyare togusanga tunyare tukumanyania emambia bono buna butamire teranda na ndemo mwanchito mulgeria na ndebene na kwarigania somoro video ensoko wakire soko bwakiro mwanchu mulgeria na inchenguru ku Innocent Onyanga soberete semambia bono kogotebinga itongo mo church ayengira nelinga itongo nagaya semambia bona ndonse soberete semambia yengo kwarigani ime umuroberio na Diana gotebiriri tukolie kireli kurukunga WCW elneli tukoli ya baswati bakebekerete likurunga Women Crash Wednesday na umukoliro kaigo dendo mwanchu muligereri anamono togotebinga tunyara ko batoko genda busiba batebanga tali ubwagale bubugima kwamenyira kini ngayi ukunyara ko bagu ikana gokonya bande eli kwanyara ko bagu gukina kera gwakonyira abande gokonyora naye kwa rosiri chinsagi asemambye ndo cha gutalere eli unyara ko bagu kagenda busiba bande bali bagatebanga gokonya umuntu nabo mambye ndara ikabu tole ebisabo biri kwale chikumubwaterera bali bare kora kwale ko makonya nabo barabasikote banga yaya muntu wentu amuroje gakonya abantu lende tigatumubuguri yagenda igoro igonchira yabene tobasa kobo akobago konya umuntu nayo lyo gokonya tobasa kweba gakagerekera kwebire libono kwebire se kwarure muntu ndebwese okweba historia yaya igotabwa tiyo boroso bonde bwonse
basubati nigo babegete litukulia lero libeli umuyega bwo kunyara kwa bako inyorangiye kwa rabaguru kwa basubati namono musubati umuyano uli kunyara kwa bagakora ngurosire ya mate yayo nyara kwa bakobeka chingwa na chindonge nande bagateba nga basubati barabu bakari gukwa na mwanili bwe ya mona alenge silituko tuakwa na 300 abasache mambia bona kwaliga dio soso murubuli litalia nina sentio nyango twagatebiringa asemambia bona nigo toko batoko genda sobwamo na mange tubwate seli tukulia lero tuchikuba tukumanya litukulia lero Diana nigo tutete turatura bali asebinyoro na genda sakuru kwa alia busungu kanyoranga abantu bali batumanye tororo kaetike nyorukia seitogero kyo of course mate murai kurusobere na bakora amanywa atarasoka isiko igo asenchira abeno mwanchu muri gito batebinga kinyorukia ndigiyonsiyoro nabokonyara kuba uko bokase mambia bono etokolera ganga otokoli chinsemo chirichia mugonga otokoli chinsemo chirichia bubazi itumbe nabo tokoli chinsemo chia nyabiyosi tigandara eteba nyabiyosi chiri chinyinge sana gusi nyabiyosi nerere kitutu masaba nyabiyosi nerere bubasi ebiyosi deroro etokore mochenwa etokoro mwanchu muri gili chinsemo chia keroka boigo tabego tokanando gendo tokokarari wichikenyenya agorwa bu mwanchu muri gili nabego toke ori chinsemo chekerenyo aigas bakorobo choli tokoli nyama yoli nyama yase mambia bono kagirete mwarora chindege chigwe tororo bono nchiyo bono chinga kiechi mwatigiru lende mochake gukora imbere moyeno nabeko nyara kwa tatebye semambia bono soberete ne namba ya itoyo studio Diana ngo kware lakini kilingo tatebye semambia bono goenda alio so mtandao nyara kwa gutubwatia minute go follow kera wato follow bune Soko TV na mono tonyara kwa batoko ba umuganda togendete kwaga cyo umuganda babwatani bako bwatige taseni kiabo nige taseni kiabo bako nyara kwa bakurua ebirengereri byabo kera ba ebirengereri byabo byanyara kwa bigotumika korosi gende korukwa amamuzi usema chibu go mwanchu muri lito basakobwa koba egati umuganda yogendete gukina asenseme ya Facebook nabo igasenseme ya YouTube naboko tubwatia se emambia bono auto stream elitonyara kwa batokoranga twanyara kwa batoko genda sobwa melitonyara kwa batokoranga twabwenere bunege sakuna na mono bona gatabiri mwanchu muri emambia bono nigo toko genda asobwamo nande na igurerende WCW andonse asmoberete nyara kwa mogo totebinga imure na mono ki esemambia bono keliorobereti elieke echake burungi Diana itukeli WCW tatebia gutobeka mesa lende lero majete ko twewe biegwa no mutinyo katano no mutinyo June ekero litkulito bono lide gochengera abaswati bonse bali bono lero kiyakolekana uburai kirase lero no kubasika abanyarokana kubainyoranga mbarororo kuba masikani nabe gukomoro kyubwanchani wanchu muri gereli no gwete no kulitukuli kubainyora baswati dako ba ubwanchani lende abali andoses mulese mambia bono ndumungina na tebiri nako iro bwanchani mungino yo kunya ko bako ngaligani baba muibuli na nako ira maiga na ba mama boss bali barasense abono ni maite boni gaba chifu njira bali kigali cyabo maite cyalenga so mucyo Nairobi bacite kora kwana no murayi bwense ni maite bono njira bali abakonyora mu chief uisire go ikekenyoro kenyure kiabatigere lito kuri goronyegene te murabe kabihina binkororo birachiko babikore to mochando semambia bono twakwariganire litonyara ko batoko genda sobwamo na koranga twanyara ko batoko genda musidayana to chakurigire bali aba so mtandao semambia bono chaka na Facebook tutaraso so mtandao innocent kaite boy ko litkulia lero neritko abanta bankurase twende borongo ko turabusi bagaye amangi kurasi nsemicha Nairobi kurasi umugavana be county Nyamira amosinyali politiko lya rero amanchito mugiye kurasi county ya Nyamira nonyeto gotebanga obochoryo boke amosikenya libo umugavana be county ya Nyamira ekero togotebanga obochoryo boke mbwa koletu abantu mbabwatali baganyete nanigaite mbachorete abarai batakite nabego tokwira na se county ya Nyamira litiko lya rero umugavana be county y'omosike nyaribo nere wiki ware mutu ye senate tororenga litkulia leo ni mambi
ni litukuli linene sana bateba litukulia siasa litukulio kuligeria birengera libiri biko nyaraka bigakorekana sama tukamange abagaba nekera bakiri bosiwe senate ba namonekera babwategende gurunga impeachment konyaraka babare bakaguri bagabanyaraka babagwengereria barwe birengereri byabo igo mwancho muri litukulia rero ntegenete nga namanga chiko bagakorekana n'ibindi tanga niyo chiko bagakorekana nsimambia rero Diana mbanchira nanga batagete bamanyanga batara proceed chibosio baligerelinga ibintu biri yakonya arakabaga ko bachaji timbi bietane tiekerango kilikebwene tegotegerero bagateba bakogende group plenary yani umwara chabwonsi bwe senate nabo igo ekera ikiralia kuratema ari kuraligerelia tebenga bali banyali tukaba ko impeach umubarobo tubwenere tiki katiba negative ibintu biri nabali banyali tukaba ko mu impeach babwatera barabwo mashtaka abo asenkwana turachiko batugutwara asemambia bona chika chinsa ibere negative ibintu biri tuchiko batugukwanira ntutwara mu wakili nabo igo ntutware bali bamayitamagana siasa ilitonyale ko batuko ya satana ukubekira asenchira yobwikirano nabo igo etv itoniye chikobeye maseyemo kurwa senate ya Kenya na muntu nyara ko batokoranga nkikegendera toro iliyo nyara ko bagukwemanya ebe no mumenyi nyamira bono ntu abegetegende ko rukumwe focus yesimuri ikiliye kero bachoriye bakebwa korekanete sechi wadisato na rero muteneri bwe county ni gale bosio bwe senate muteneri yoyo no mugabana Aselieta Amos Nyalibo Moske Amos Nyalibo ngo mwancho muri negati ibintu biri bigendrete naye andonsi yasobe ogendrete semambia bono ngo nyara kabatole otebinga Chabumba ngoma teliyo tabanga we Chabumba ngo Chabumba abantu ba Chabumbe tebakamakonyole bintu bantu mbachite kuminyoka babinyolega ngambia lengenchera bakabugulia abantu go bachagete ngora sana baralire tegesero bakarukoralire gesero bagacha bagakina bakanyora bagurira umuitekera bagura umuito bakagurege tanda bagakina bakaruora bagachaga teba maige kombeke ande mbarugerete sugulia yamo ande nero yarenge iyo bukima ande yechinyeni lakini bona iga ebabwata bosani bw'umusoli batwali bichinyeni na bikombe byoko bikambache bakonywera igona bubugima bura abana babasoma na isikabu kigali chikwa mu monye chikwa muma chindege nigorokire igotoga tebinge semambi yabona batogosegeto nyara ko bagakoranga kwa nyara ko bagakogenda busio na namuntu nyara ko bakokoranga kwa bweneira andosi asoberete semambi yabona limate bali bakoboka kiro muntu gakobolinga bamura kirenga kili tukulikia lero ndirili bali bachiko babakanyete bakano bali bachiko wakana abande bali chiko bago tayi uli 10 koseli kabesa na mbale bagateba ngabona litukulia lero nturamanye isito chikurusiki tukobeka mubere Ndochukura somtana ito Facebook wa manjito Mulgeria auteba Samuel Mukaya. Good morning, tuned in. I miss you people. Nantuto komisiri. Kulende kwa nyari woko irana. Nabego Levi mmoja auteba following from Busia, Obekai. Nabego Kevin Okombo, live streaming, Kuruabu Mwagamo, Nyageita pamoja. Nabego Mochoge Vini, auteba nga Kuruali Yabo, Bokiamo following abigo Mogaka Kiragita watching from Matongo Bokera Nyamira County Ramekyo Mariba Bluetooth senior Kuramara ni watching nabigo Jeria Kibaote bana Soire boigo karibu sana atebanga Minan blessings Jesus name kaitana marandi ya Nyaraga Konyora nabigo WCW auteba Diana Murandemo 99 nire Salomo Nyoni Linet Mokogoti Bobiero Jeria Kirbo Dolphin Mora maybe Kwambokano Ranyabuto Natasha Mkuti Kemi Sophie Motangi nabigo Jeria Kibaote ba Women Crash Wednesday from Manamba Byron Kingdom Weekend Soko TV na Diana Nabasubati Bonsiben Soko TV na my mom Mariano Ngeri kuroka nyimbo Mwakiage Village na my daughter Mazdiga Mora na my sister Zevarin Rebecca Gradis na bigo Emmy na all women wawe na siku njema na bigo Moswati Jeria Kirbo tuaredi tukoligia na bigo Jessica Mora Teben Soko Bwakire following from Pipeline amaiga guchia Sedayson Chogo to all and Soko fans tukoligia nandi Jessica Mora nandi kwa nilgwa WCW asika singi okora abigo Mosodigo Teben Soko Bwakire WCW barikiwa Dennis Kokopaya oteba kurwa Tasha tuabokire biyano turime Soko TV Bwakire ene yaitobuna butambe harone yaito Ensuria maitaote bana Sunny Lady abana Sweet Boy omwana omukorofi hey otuko omukorofi bono na Smart Boy kurwa Malin Islams Club amashabiki nomo saberani nomo saberani omoigwa Dickson Mogusu abekire ngagite tanatari kabya
lakini agoteba nga mosabirani omoigwa Dickson Mugusu oyobekire ICU kumusabira turanyora bugwene bwa bwangu alika ICU lakini kana nasomere ujumbe yae namanyire munari goteba abigaho telensuria nere Rogers Nyariki wa Amsterdam Netherlands watching live Ensoko TV show na Kemi Phyllis Aiden Nyariki Maya Nyariki Antona Gori Kirbo Pande Elvis Opande omongina mo checheri tuna greni omoikoyo Junior Richon Mayaka Ramikyo Bubanya Rombe Kaka Junior Echemarie Chiredio Jones Bundi Amenya Bingwa Nyamori Mugadishu Sheira Kemto Lerongo temande some angonsi Jared Kaburi Reban Kaburi Mosiori Undima Honorable Victor Mondi Miyenda negatia bande pada barabangu Manchito Mulgeria nabega sina mbaite studio bula butameta utimwa butuma ujumbe yage mambia bono kwanya ko kwanya abantu bamino kwanya ko kwanya amati yago Manchito Mulgeria bego kwena nekirengero kyabo ngere 0788666663 078 marakabere 6 maragatano na trineri namba yo moyo ataba Dennis Kokopae korwa Tasha tuabokire bia na kwanirie abantu bonsi b'Ensoko TV buakire ene ito buna butambe Manchito Mulgeria ne yaito na bega teba obunyansi obwo chitugo ahanga gite ujumbe ye yanyoretwe akini nawe teba obunyansi obwo chitugo nkolichire ndikitenga ne ujumbe yanyoretwe ikira kino ikira ndiboni go Manchito Mulgeria yemero beli tabari ko bakurigele yoboleme Mwancho Mulgeria nindoche bali asensemeli ya YouTube Ensoko bwakire following Evelyn Muindi nindoche Dennis Mbati Nyachiro atabakuru batasi twabukire bya 20 ime Ensoko asebata bwakire botambe bijamono nindoche gaiga Dennis Kirandi Dennis AKO musolibwege sukuru chinse machirichia nakuru City Salams Club atabagwe kasobo gachuba ataba watching live gachuba igere kitutu masaba nkagerete no Dennis Kirandi yakuru asemambi yabono Mwancho Mulgeria bunatwaga tabirigo kogenda asese million mtandao nyaraka bagutotomera ujumbe yage litonyaraka batoka yarora asenchira wikiranu litonyaraka batoka yasomaga igana bunatwaga tabirigo togenda bono togenda tugo trend nambe mo city station chiri kurwa sorongo rwagusi Ensoko TV umurobeli Ensoko bwakire nabo gemerobeli ito yonsipi nigero sire asenchira yo kunyaraka ba kogokia go kumanya nabo igotonyaraka batogo semani kekogera kirenga kingo nyora tolibaga neba no murobeli bwongolia marikuri uchokorekana gaiga gakinire ba twale kirogo baikaransa bakwana bainyora nienga inkikege bwenerete lituke limona atebetie nyangau chingero njira ko bugingo mate injiri chi abugete bakachikagera abantu bakaoni ubulimo kamatebye gero wichibuge gwachibutolera bwango gara lenda abantu mbabasa wichigo chiri yes chikalera kidemero meli ito Mwancho Mulgeria bunatwaga tabire semambia bono litonyara ko batoko genda asobomo na nene gaiga no tutwara chinkwana chukwa gachana chukubora dia mabuli ali abwenere tege ko gara kirenga kiro monto nkai gwali libaga na ekera kwanyara ko bakonyora libaga na ekera kwarure kerengera likia utwagesika alia sobwate kwamba karonekana kiama chikogenda isiko kwanyara ko balende gote bungaya ahu na biriga kulende batebanga kiro muntu nabwate libagalia yae wateri bagalia yako nyaraka usanga ningo ira siringana limwamo rero kwenywire mapema kwamba karonekana ngano butagete utumotivate Tuira siringana libwa mwese mbambi yabono tingale jimwa mlero ndaito Mulgeria tatabinga ninkiri goteba ligoteba nga omugambi bwanchite liomana takolenta ekinyorukia yase obwamo mugambi bwanchite liomana ase kinyorukia takoleta oboma abantu bae asobwamo takolenta abantu bae asobwamo mugambi bwanchite kinyorikyo kibata abantu okay takorete kinyorukia ya sobwamo mugambi bwanchite liomana takorete kinyorukia ya sobwamo inelingana limwe mwese mbambi yabono dayano tebirenga inkyora nyalko bagukumanya kurwa senchire igokwanera igoro yo mugambi abagambi no barenge Nairobi bachite korora umurai bwense mpakwane tenere na mono engakinera aba chief barenge aba chief barenge ngakiri akare bamanyekane ta samarieta kwari ko ungambu mu chief gete abantu bare saa moja yare ko konyora nchira utabu atimurubeli ora as a chief abalinde innocent kyato kwanira abagambi lakini babegeta abantu sobwamo because igento bari kurenda manyete barenge kurenda bune territory umu chief gango murai bwense
kerari ese kenyurekyo nero kurigeria abantu mbagasa gucha koreta birita bwenereti eke ntogocha na misiasa abagambi kero nari ngomoke na karolire kibarasa kya karangiri gwigo abantu bakobuka barabuga ikisirimbi lakini rero sirimbi kirana guchiwa ngo ibunyarebe no muhibi nyarebe uyibire amanga nayo era igo nyarebe itiro muntu amanga nayo era igo uso saliri lakini kale na karolire kisirimbi abantu babe konsagu bakana karolire baguchwatwa kibarasa kiranire bate lirikale ibintu binge bakabikorere bw'umugambi abantu rero bakagenda ataragenda kugamba n'umugambi kwanyora utangane police kwacha kwatebwe kinegiyanga mate ntubwate chikesi ngo civil cases kinegiyanga ukwira nango uchaka kugamba n'umugambi kuruka nanda abagambi nabarabumanyete muyegonde toyo asikenyoro batanyore libaga baretoda nonekera go kwarari n'umuntu asirire na ubako enshuanga ki security nera kuchole kuigondo tebanga bamura bali bago chabana korete liyo gimagoro bagaiga rero tubaigwe ngangwe mokolise ana bokolise umete semambia bano mwanchu muri kwigure ngumugambi otali konyara ko bwanchete liyo mana takorenta abantu baya sobwamo mugambi bwanchete liyo mana takorenta ikenyoro kiaye asobwamo ngo mwanchu muri lina bago tebinga umugambi uyo bwanchete liyo mana totagetiyo matebelieta orentire kenyoro kiaye asobwa masande bonsi yasoberete nabote tengu mugambi ura asigete nabondo chenga ereganje tomorembo tubikira asobwa ndonye karo mugambi nabagote babuna kolenta abantu bayasobwamo nabagambire nde muigure ngakiekera bwanche teliyo mana abantu bawo toko baleta asobwamo onyenjira dero tagetobeka abantu bawo asobwamo nokoba kwanera asenchira yomorembe Doje chabutogire chitaika 19 ndabona igese mambia bono mayiche 12 mwanchu muligereri na nigo tebinga nigo togendete kuligereri bari baro tigatogenda umutima kumusini nitukwira na Diana tosowa samaya aliyagendete korekane se mambia bona basaki baito buna banyare kwa bako yikiga onyege ko betere lichinga gitsinde nabo turabuli basaki baito nonye ngwitira aso mtandao live batumanyinga ngike data asichi county cheito ibinyoro byeite litonyara ko batokwemanya na namono bari mwatomire ujumbe china se umtandao nturabe bangwira natole tubasome asenchira bekirana Eye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi gagendrete gotose mwana boire bukia tali yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yan blood pressure ninki turakole wetanga kuru wasare nyorali chibu asomurobiryo bubugimanobo cheno asora bego kumeni wanabandegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo cheno kumurikira marwire no bugwenya nyoro murobelyo bubugimano bocheno na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri chabutuko ime Nensoko TV uboroso bw'umugusi obulimira bw'esiro y'obunda bwense kulende tali nchirende yonsira kurobulimi obiyoke enyoreri bagalia bene kwa egwa megelyo chisemi nobosemya egyo bulimi bwekerero nechikolinga asobolemi bochete skuru nobotigi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya ngale konyana eyinsimegete ntera ngetia maraba ekone tikonya kukina yo kamaraba konya kuyone nganya kwama buya beka chibuti imokyo bokombe to semogondo bweli nebisumwime na Bethel machine
kila siku ya Jumanne chinsa ni bere chamuragoba wika chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa petrol machin asomoro bere boberemi nobotugi ime Yensoko TV oboroso Womogusi. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizoko jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Ekimamosi yeye igoro oyegeteni kenda basia y'abanyangongo eriso aseriso no moteneni gwegosori yenkoyo omosubati igaudensia bosibori ontiri oyue olibiri elire eliebisero obyenkoyo imyarogongorwa Nairobi asokoba egati abasubati ababuye birimbi egiata endabasia y'abanyangongo nechigo kwerera teneni obugima bwaye igwika abaire egakwigeka obunyamasi bwaye asebisero obyenkoyo bono tomocha kubwata itariki 9 Daniel Omwaga unabotambe ebantona Erieta Suarez ekimamosi yeye itariki 5 nomo eyemo aseyemo imeyo mweroberio bw'ekigosori n'abanyangongo kuchakera egetone egwe chinsa 5 na 3 kyamugaso wikengoli ye chinsa 10 kyamaragoba wimanye omuganoye egaudensia bosibori bwikeranu Ensoko TV aiga no okorimia erango yao y'ekigosori egati y'abanyangongo ao Ensoko TV oboroso Womogusi. Manjito murigeri yabwita Sengi Ensoko TV na nene chiga chino to kumanya hali agendete konekiwa Kurachi County tote babutamini gotocha Kurase County yetu ya Kisii ne county ya Nyamira to kumanyanga wekera boni gana ali alibebega konekiwa kono manjito murigeri to guchaka bene Kurase County ya Kisii
ase kigali kyaba MCA batatu bibunge county ya Kisii abo bali Boss Mairura we ward ya Masima, Thomas Yobare we ward ya Basibo Itangare, Amona Nicodemus Omwamba we ward ya Bochiburabo. Abo barekanite kwamereria bukuru muganete kwenekiwa se county ya Kisii nabigo kwamereria omugavana we county ya Kisii omusike Paul Simbarati nigo kigali cyabo cyabete chikorusi ikigwatwa amaguru manchito mugeria asigo kiraboniga batamaiti omontogo nite kokora agekorerekyo manchito mugeria turatigeri gati yali abetega kwenekiwa litskirigoro. Monogeri bwebunge county ya Kisii Philip Nyanumba nigo yabetereria abutorege karo kyagenda tasebunge yumambia yeritsikuria rero maiga yo kumanywa habna nigo kigali kigati abo MCA cyatirwa amaguru asensemo yebunge yo emambia rero. We were informed when we were on session, we came out as honorable members, we confirmed, and we have called the security agency here, they are here. They are going to start investigating immediately. Because anywhere in the world, the assembly is the most protected area. We don't expect this kind of an event in the assembly. Kuringana na abo MCA abo kigali cyabo cyatwa amaguru hamo no mu MCA bwodi ya Masimba Boss Mairura, mu MCA bwodi ya Basibo Itangare Thomas Yobare na bwo mu MCA bwodi ya Bochiburabo Nicodemus Omwamba asibono bagikirie egekoreke na goteba nigo bakubuniwa asogusaba magendera si wodi cyabo ayo atrekeraniwa ase egekekiga. We were in the assembly with a normal plenary session, and my peer told me that we have people who have come, around 20 people who are in Masix, and they have destroyed my car, that of Mheshimiwa Obare and Mheshimiwa Omwamba. I just want to call this matter ni woga. This is cowardice of the highest court, and some of us, we are not scared. In the past 1 or 2 weeks, we've been calling out the corruption in Kisii County Assembly and in Kisii County at large. What has happened today is an act of cowardice, trying to silence us so that we can stop talking about the level of corruption in our county. But I want to say that that's an act of cowardice. I have said before that I'm one person who doesn't fear anything, and I want to speak directly to the governor of Kisii County. Stop sending those people. Stop sending those boys. Nalenga assembly ngode bunegari ane yabo choirwa maguru. The motive I don't know. But because I'm here and the security agency, they have come, they have promised to dig out and know what is the motive. The only thing I know in Kisii County, I'm elected from Bochiburabo, and I've been championing for my people to get the development which is not there. Komanda wa wanyanyimbo wegatsinigia Kisii Central Musaima Mai nigo aikasa chinsemicho na bwigo kwenekia gekorikyo asibono nyakobaga kubika teneni nigo abarazi ko korobutuki boima ire kubika biara abikirene gekorikyo. County Assembly is a designated place that we would not want to see something like that happening. It's an incident that has happened, and in our response, we are going to, I would have assured the County Assembly members that as we secure the County Assembly, we are also investigating a matter that has occurred here with the seriousness that it deserves, because it is not something that we would expect it to happen in a designated place like this. And beyond that, we are also scaling up this security just to ensure that something like that does not happen in future. But in the meantime, we'll get to the bottom line and find out who are involved in that heinous act and the motive of the action that has occurred here a few minutes ago. Asibono aba MC abukigari cyabo cyatwa amagoro baburire obutukyo bogokorwa na kugayanwa sobwango elio banyako bakubekera oborende bwisaine. But as you can see, this is a threat to our lives, because the security agencies have been here and have made a statement. We want to trust that they will be able to bring this matter to the public so that we know who is behind this ill motive. To the people who did this, I know and I've been informed, reliably informed, that it is a nominated MCA who was coordinating these boys. This is cowardice. I have been in this game.
And I want to ask the security agencies to act. If they don't act, we will act. Kuripotiria Ensoko TV kurasi bunge ya kaunti ya Kisii, Chempethuel Machin. Onchomulirili roboti rwa Bethel Machini ni gobono rogo torokia nga kuigure bunamo nyanyimbo ya gosomo speed ya tebire. County assembly ya magache county assembly ga kurukunga designated place na sata kire kule ndumono ne kerokora chigali chikwanda gwa twa magoro na kakichinde bintu binde byakorekana bunebyo negintu gitakire kumanywa sobo imenga nkikia betororo siasa tebasakoreta muchando pakase bagwikira rende kwarale na babwatukire erwotirwa inesemeyemo na insemo ya kabire ntugene tenganero ni kwane tunyara kuba tukomanyanga ningi kiabete asama gacha ye assembly ya Kisii kagitene wa erinde innocent mabwate CCTV babwate CCTV bari trifu bamanyanga kinga kike tebasacha gwikiranga kera montako genda assembly because ya no babwate chinguru cyo kwana biri batagete kwana nyoro muchando abeire toko genda busimo ncho muri gitutigalta se county ya Kisii nigobona toko genda gwika assessment ya sameta se amateye mo kurwe kinyoro kya bondonya yego toka imeye wadi ya sameto mukwerero imeye bunge ya bobasi yasabire obone bumwana obaselieta Faith Osoro oyo bagateba niga ukagere goitwa no mwenchoye Selieta Steven Nyamaleli na gotinde kwa nyaro yoburire bwabo asinga yabo nigo bagateba nigo babugane tibono obone bunyara ko babuku bwatigwa ilio banyara ko bakumanyanga ningi kererete umuswati yo omoke goitwa Ematemo kuru ekinyoro kia bondonya ewadi ya sameta mukore bunge ya base county ya Kisii yasabira bwene bumwana obo Selieta Faith Osoro yokagere goitwano mwanche Selieta Steven Nyamareri na gotinde kwa nyaro yoborere bwabo asenka yabe gotoka ime kenyoro kiege tuki miyama chawe chache county ya Kisii asekagere bana nigo amoitete angemetenye 5 bona yaerire ega ikataro 25 mutenye osaba momurori agacha baka mwana isiko gaiga aganda imame sengenje tu Bible bane bachandanire na Faith inje ndete kogenda Kisumu bunandega okwanga Faith togenda nere Kisumu tumanye gocha koira na asechinga kichinde ji turanyora Bible bali bapoire lakini gochimambi yaye magwasiriano tayo simiteyo maiga yobo tukigokorekana niga abanyanyimbo banyorete umubero iyo maiga yo mukagero yo kumurikira mwese ko mwabanya gosira oroboti asenchira kirero ya Facebook na komate ibuna anyarete ko ba ukomoita mwese ko mwabona satindekire nganyore message Facebook umuntu text umumuro ko Chris Nyamareri agante binga ngagere time ko mwabo Faith eni gotomere message yega otebya bibuli ba ngatare nane umetenye 10 na kweta gatinde kunyomba otebya bibuli bago bachina basikali bachikurusi umubere twati takonyole information nga amwana na gaitire atindekire nyaro yegetanda message yirweta so mwana ne oyo kabere wikaba kagenda bakase enka y'umugakuyo kartu igetororo mbate mete ko cheke nyumba lakini lende kuetera no bumanye serikali ebwate mbate mete ko ngontanse no muti babwata singencho kuyunga yogindirira asoke kurugira undi yakora karon sali mire nabo kuyunga gento kereke asaya na atawete karo bachita ko ngonta asaya kuringana no muro ya tebete ngano amutindegete bakanyora aronga kene enchira nera asaya akorete yogiringa ko kinari mire abasikari bakorete mirememia yokorema ekena wanyore tumubiro ikorense muna bayurusi tioro ichumeri yaerete igasobwen serikali njakorete gasiringia abakageru begekoreke gati abamamu mwabo mukageru monene nigo babege tubyara asebono mukageru monene anywete sumukorende agakobo goikase nyagitari ogembo asebono agasene kurwanirira obugima bwae mumuro inabwatire byara na ajichaga kero abwenda aikirenka na nywete sumu akairu nyagitari no ali lakini lende muna chiribo chikona gocha obeire mbuyale nandi nabara bose gocha gwikukotini bwango igasengencho tari muntu ore maututi otanyara kwera sikira korete igo umuntu bwate tuno mongina ekero mumuraja nabo akasa lende nero obwe oleime oganyeta irukoti asengencho kogambiwa twanyora umwana uyo nonyo salikire twamure tukamweka sema cha liogembo litukoria mambia komoreta tuna komwene bono ntumuno gusaba goito twari gusaba abantu bamoyo muya batubwatesie enkeye ninsere
nonya ne chibesa tumigete tokona gukabesa seng'encho korana kore tiene yani akora tu postmortem bang'iranerie kibande ne chianga chio moise kuri nje gotwaraga igarakini kibande bangenje gokonyera omwana kuna kogosaba kwana nono ngosaba nabarai baratwara okuganio kuya seng'encho omwana ono omoke bagwanja gonkonya bankonya gekora tinkonyara komurinda nje bono ngaroche ng'ana agotire ekira bono eyamate y'omwana Faith yachakira amarigani yokomurusia senkena komaretaga igasenka yabari tukoriangere komokora amasaba y'omwerio niga abantu bonsi bogwanche kwebanya ko basaba nyako bakonya yamateiga nyako bagokonya omwana nyagosia nyako ba ugotika maiga kuripoteri getsen kiabo na mbema gian Soko TV kuroge kenyoro kiabo nda nyabosi abana ke utoka ga igase ward ya Sameta Mokorero bungi abase county ya Kisii iretari ne Dominic Onderi Nyabuto Tomurigeria tugotigana no robotu rwa Faith Nyata musubati yo nyartika goitwa no robotu rwo China sana angimono asaba subati babere bagusiria magema bagwitira cinjira cy'ubututuka nukore no manjito murigeria no gasaba itubona eyamati ya inyoro bwene bwabo cyo gitobusuka mutwe nabego kubwatikana no mu baromoke bw'abasaye babete bagwesokia na kwerikia unaba kicikura bono nigo basemiwe na kuborirwa kwenekia bunangwe sokia bare banyare kwerikia banyare bagochora barayi bari batagete kiga kigati abasaye besoki na gotiba buna nigo barayi bari bagonyora bagochora batari gwikirania emiro yabo manjito murigeria turanyora robotyo rwabetero kwariganirwa no musakito Wycliffe Renge abasaye nigo barorekanire gotesokia sobonge ere kwerikia na gwakachikura ananegema ase chinga kichiga cy'abachore bakabwakorekana nabo igo gesekembe kya IBC keigura emerobelyo yokobalikia bakichikura abaya. We have realized that a number of our people do not have national identification cards, which is a very essential document. So we are beginning with that, and then we are hoping that once that is done, we are going to ensure that our people are registered in numbers so that they have the power to elect who their leaders will be in the next general election. But even before we mention about election, ID is very important. It's a very crucial document. There are things you cannot do when you do not have a national ID. There are transactions that one cannot make when you do not have a national identification card. So that is why we saw it is important for us to just come and talk to our people. We sensitize them and they know why they should be having national identification card. Bako kuwa na Soko TV abasayabo nigo bate babuna nige serikali yensi ya Kenya etararo baseme obuya gochia asaba na ingoro yobuya bogwaka chikura. Ekente serikali namba 1 itakere gokora civic education. Ense itonere maega asoko oko vijana mafunzo. Vijana pia tigaire maega na nini ntu totakere ko baminekero regiense. Changamoto ni unapata ukosefu wa mtu kuambiwa ya kuwa kitambulisho inastahili kuchukuliwa. Na tuichukue kitambulisho juu ya kura, tunachukua kitambulisho ili kesho vijana wetu mama wetu wapate kupata usaidizi. Ande nigo bacha babuna tibabwati okwege na gochia asabarai bali bagochorwa gocha CBC abwasa bagota babuna tibali ko babegenwa asobokoreri. Ngenjo etumaini no patriotism eliyo yani yo kwerwa sengenjo yokorosia magenrense ya ino egende ikiaborire abayibori bamenyete hayi hoye bachandikire myaka emenge bagire chikure myaka emenge bali gokonyeka etogojoro omonto tomojoro muya ogoikaga ali ase kwende parliament area ochenjia osoba gosasima chibesa osoba gosasima ndabanyabesa bono gakimutaye gochenjia trend egusi elinda tochore biongozi abaya barakonyense bararete tumaini ase bichana byaito elinde bake kureyi. Abaseme bono nigo bwarurwe gochia asabasayabo belikie buna bakichikura ekiagere kura nerenchira yoka yoko bachora barayabaya gochia ase chiabisi ao. Thank as a people of Kabondo Kasipu, we are very happy because we have a big number of people have just come. You can have a look at the other side of the market. People are there, including the Form 4 that have just done the exams. They are here to take their ID. And that is the urge that we need as a nation. To spearhead this mobilization process to ensure that our people get registered as voters. Boigo nigo basemigwe tibabasa gwancha gotumekuwa na banasiasa erekora chisegi no bosalia. Asaba saeba minto bali bagotumeku na banasiasa asa manufaa yoko sali omorembe egento ndanje ko batebi tigato esoke to tujiandikishe kama wapiga kura wapya eri ndo nyore mechando aba mura bange bali bakwa kuchibese erinde basari emekutano
abange babe bakuruchi family chitabwati besa abaibori bachandegete bakorera bagokugo se bakomia nigo yatigere ase abasaye bonse gokora gochora kwa bene na kwelikia buna bakichikura inkolipoteria Ensoko TV korwagaiga asobo gatagati bo mochobo songo e county ya Kisii eretariane Wycliffe Orenge ya kigimu mulikito Wycliffe Orenge dorobotioruo igoro yabasaye nane mono inchira babwerete kwelikia tokogenda busyogo so ase e county ya Nyamira ase ensemeli ya West Mugirango nigondo chumulikito Steven Nyarikembu data bangia mateyemo ase umusipati wa mugurukunga Rebecca Bosfuli kurwase kinyoro kya muruga ikiwikirime ye wodi ere bosamaro imeye bunge ya West Mugirango basabire obokonyi kurwasa abasamaria gosabante bwatomo yobugwancha eri bakonye banyarkoba bakonyora obomenyo ose nyumba yo kwagachwa na eli banyarkoba bakonyora obokonyi bunde buranyarkoba bakonya namono kilibasabire na kero kiboigo nogokonyu kwagacha nonye nyumba ya kibara tigatwigora botiorwa rwa Steven Nyariki Embunde nase family ya Rebecca Bosfuli Samuel asensemo ya muruga wodi ya Bosamaro bunge ya West Mugirango ime Nyamira ikira otogoiko nigo tokwariganiwa ne nyumba yiga ya mabati ase kurende tabogete igoro ne bibao bikorokya goikakoreto borabu nyumba mbarbare necho ihero seiri amagoma yenzo gekorokya obotako bonene bore asumo chyoyo iga Rebecca Bosfuli mugaka kuruku Samuel Nyabuti na ira ne irimbi ya mono asengenje y'umusiko yagi ekiagera nginyo ira senke yiga tinkweba kumwera ne ya mono asengenje aruro bakonye eko menyete nyumbe njandite ruete gutwa hano na ira ne irimbi ya mono asengenje nginyo ire nyumbe ndwerete ono namenyire ninga kintambe ntabwati nyane ginkuri ndumurwaire aira ne irimbi ya mono asengenje muraya nginyoire na muraya onde wensi oraruye nkonya omugaka igarwarete omongina igarwarete tari korora biya obeire gagusumbuka matuka mange kubwatekana na yoni we ya mateiga konyora Yesu kirie kugania obokonyi ase musamari onde bwensi kobasira irio konyore nyumba nendagira kwegendereria na murayo onde bwensi okobori chikura ntotage tobokonyi bwao na inu mubekerero koboko Samuel igaiga egere mongino oyo no mugaka oya bakore kibakonywe ekiagere nyumba ego tugetanda nkeiyo moito toiyo enyumba korugore korora buna bono mugaso omongina amenyete nyumba ere 66 round yobonyansi tari korora maiso bono na bemechandera none echorogora ate intubono buna bali torenka nande buna inje mono na chete nkarora mayanda ngatebi ngakwana no mwezi migwo yagi amaene nebirero wetera omweshimiwa Dekrak Oyagi miganyare ko baga kwirania kuboko ase amate maega yo kubaretera amabere amabati nabo igo chibando erio kwegendereri munenjere ya moyo gochaka umochango bugochangire familia ya bene ino mwezi migwo Oyagi buna twakwanete nere igotoroje nga ebuna chakire foundation igondoje nabara chigotokonye ekiagera ndoje ngakientangani igotua jeta tokamuretera esukari omochere esabuni amabere box nechibando ntwamugorera juice ntwamugorere yako nakoria nande bakatweikeire ngakie ya rero nande ndoche chibando mwezi migwate aba mwezi migwo Oyagi chiachira emetorero isirini twaretira amabere amongino arosie jana konywa egento kende buna bono mwezi migwa natagete atokonye amang'ana enyumba oraretire mabati abera ninjana areta egere abarai bande barorero bakonye omochioyo igo none bono efamilia yuetaranyora bokonyi boikiranu bwesi oratake gokonya turwe peipirie egere mubeke ebesa orore korete rieta Rebecca Nyabuti Rebecca Bosfuli Nyabuti egere toche tonyora bokonyi kurwese morabagambi egere motokonye nyumba yagachwe echo yagachwe omongino yagorirwe getanda agorirwe moito pamoja no mugaka nere ngagerete mwarigere nyumba mwasoa getanda nkeyo asita Yesu bwenge bakorara mugambi onde bwesi oratake gokonya epeipiri nereye bare ne kenyoro ekyo ase nsemo yetundubari ya kenyoro ase wodi eyueyo nigo boigo abaremi bekemerie chae bari ne kibago chengera bono igo tori no mogoka ase eng'encho bune tundubari itu ya kenyoro twabira sama tukamange tundubari ite tabwati rangi
ere igo yani kuria gagutu plaster wono ntore no mogoka singenjo yo murayi itu kwesokiro kurukudikira kyuyagi tuwabwatira na tekira gocha ngeti niko boli kula chinde lakini wetera sinjo yobuya bwo mwana olia no bosemya bwato obuya nabona amotebi nga 2027 naonde gega ngotane chibuti botuko. Steven Nyerikie Mbonde, Nsoko TV, ewodi ya Bosamaro. Biamono sana musakito Steven Nyerikie Mbonde kurasitense mochiria chia Bosamaro nimeite Innocent Ngote byari ngani gataite tuikira na sitense mecho yara seito manjito muliya kulende tugotikana nayo ni gabara ibekia magya tubire kurasitense mochia Bonchari baboli abamenyi bebunge yuwe sokya na kweli kiasi kya mekyo nabegokoba abasubati bali bakoliye birobo amabaga yoborayi ko kwana ime yewodi ya ego kwana ime yabe ewodi ya Ariana Roysondari oyoro mo debut patron bekia mekyo mebunge ya Bonchari ni gabo boliye abana inchi bechense mecho sokya na kweli kya hunaba kichukura chinga kiboiga moiro koboko oyogo koligyo bo rai wense Dr. Fred Matiangi anyale gago chabuno mobwe chinga kichobo chori Matiangi for president. Arambe. Yubiri. Mbele pamoja. Mbele pamoja. Matiangi for president. Tunaendelea kuwarai wanaume ambao ni viongozi ambao tuko pamoja nao. Tafadhali kama mmesikia popote mlipo, achana na wamama ambao wamejitokeza kutafuta viti mbalimbali vya uongozi katika county, either nationally, katika ward zetu na popote penye wamama wanatafuta viti wawe viongozi. Tafadhali tuunge mkono badala ya kutupiga vita. Napenda kupongeza Nyamira County kwa kazi ambayo walifanya mzuri sana. Kwa kazi ambayo walifanya wakaezesha mheshimiwa wetu Daktari mtarajiwa rais wetu wa Kenya mwaka wa 2027 Dr. Fred Okengo Matiangi awe ameonyesha Kenya kwamba ametosha. Hii ndio timu ambayo imetambuliwa na Jubilee Party kupitia kwa General Secretary wetu Mheshimiwa Jeremiah Kioni. Tunawakaribisha wajoin hii timu tufanye kazi pamoja kama viongozi kutoka hii sub county ya Bonchari. Kama wana Jubilee wa ward zote 4 za Bonchari sub county kwa ajili ya kudunisha ya kwamba tuunge mkono mmoja wetu ambaye ni Fred Okengo Matiangi. Fred Okengo Matiangi sio tu mwakilishi kutoka Kisii, ni wa Kenya mzima. Na wale ambao hawako hapa siku ya leo wapate nafasi ya kujiasiri ili kila mmoja apate kura yake. Ikifika mwaka wa 27 kura yetu itakuwa ni kwa Fred Okengo Matiangi. Wanchubuligili tugusuka busio tukurwa senseme yu ya Bonchari nigo tokogenda busio stokora abarai kurwa ase orogongo rwa gusiana mono bali bakubwatanirwa nekyamagia ODM nigo banyareko bagatebanga kubwatekana negetambukiro ikyameki kyaro kirigo chikubarusia abande kurwa ase chikomiti nigo bono bagateba kiachire mamincha no kugania kuri gwekyameki ona namonasi bakare goteba nigo bono igo mwanchumuligili bagateba inchire yo yemo maiga yugosira kwa Raila Amolo Odinga nigo yorokiri kiame kibuna kianyariko bagego salika gwikira bono ke kuchikobage kororekana go tenengia barai kurwa sorogongo rwa gusimwe chumuligili tunyaroro boti rwa senchira yoikirana naende twegwete nga echame yeito ya ODM twabere togotena nero twabere togokunero nga neta togokuna abana baito korugusia abarai twachorete tochakere bono muno mochumbo ito omochumbo kurukwana nere engoko tigatibwe na amasikani yaye toche naende omochumbo oborabu nere tigasikwe nonye ka ODM tigasikwe
tocho musene toito senior commissioner Okongo Mugeni noe karo ODM nera asikwe nonya kare nabwato musimamo oye no muntu osomete lichiko o understand tuyomanyete no musene toito nyonka nera tigasikwe ne chama ya ODM njire mutaite kobo uyo una mobasiali kurwororo nduntori wechigo wanja enda bana abaito batene inoro tenena matiangi usia ige tole na matiangi na ndo abachumba abaito na baseneta baito baro ODM igotole maega ya ino na ndeto andete ko basupportia na kibagendi naye tata tenna makongu tuo mamono abwazore tuo mamono igotole naye no mugusi igomono mokogozwa igotole na inwe na ndeto ko enda maandamano ataere ngenki yako era ODM yachakire uchanda abantu na ndiko bachanda kubasumbua nturakora korera ogukwara ira buna twabere to support Raila buno mugusie miaka yonsi twabere to gotenana Raila bona abamura abamu abatigere tekerugo okorukunga nero Oburu Odinga inki yako rachakire uchanda abachumba ababande kyaro ODM etenete demokrasi ye teri ODM twale kuboliga ntubuna abagusi bari twabere to support ODM twaje support ya matuka mangi anya mwachakire okora uchanda abachumba baito twajote gotero ODM ryalingo chikorutororo ande twaruro na mana mano toja chizuguri kirimo ayo gotaba tobogorie ndune chikaya tokobogoria ODM aya magotokorera na mabe kuno chigosiria demokrasi ri babo nyona bagaka baba nyona barwanirete tokanyoro busiborega naye umugabana Simbarati tokweta maskani yao tigama ngana yoko na kungusa kujimaega igoro ya mangana ODM ngomonto olio cheta asimatian akoleki ngaro enga bachikotekere westep no Raila osirire na arorengo omokubwa bwa ODM ekera asirire bone chame abantu bari baro bagendete konyisira kwikireke gwangeke bone karoko wasali gogochanga gokoruoro gojo support Matiang'i buno mugusi buna abachumbe bandi bechikabira mbali gojo support Matiang'i ngakobe sida ngokorusi gororo ese chameye wakusiko ente kinto wanja buna abagusi na buna abakenya kinto bune kinto Manjito Mulgeria tugusika mutwe kolengana ne katiba yo mwaka bwechirubere na 10 nigo egati yababwatani boigabo bisakurwa sensemo ya serikali barigiriye muswada bokoligerie mechando yebisakuru ebike nabaigabiriya bitali konyora bokoreri oisaine nebisaku binde nigo bikorolekana gwetera ogusanga no kubwatani Manjito Mulgeria torobotirwa betero kwariganwa no musakito limeti nyambane kubwatikana no muswada oyo bwe katiba yo mwaka bwechiribu komi turatigara robotirwa. And we are the ambassadors of the quiet voices who have never seen this kind of lights. They have never walked on carpets. They have never been on TV. Omoyega oyo bokorwa ebirengererio okorekana ase amagacho a KICC imeomucho Nairobi nigo abarai korwa ase ebisakwebyo bakwanera obuya bw'omuswado oyo ase batebire nigo oguchia kwenekia abantu abo bebisaku ebyo byombirie obwene bwabo ngwikera nabore. And why we are minority? One, numbers. Anything small, especially population, becomes a problem in a country where we derive politics from tyranny of numbers. So when we are fewer, we are not even able to get an MCA at the county level. In most of the counties where we are, the governor, the women rep, the member of parliament is from the majority community. This policy is both a recognition of their rightful place in our society and a reaffirmation of the values enshrined in our constitution, values of human dignity, equality, inclusivity, social justice, and protection of cultural diversity. Nigo abarai bairari bagerio na gukwanera oburai bw'omurai bwense William Ruto ase batebire nigo abeirega kurigereria abantu kurwa ase ebisakwebike korenganirwa na abarai abakoro. Some of you might be tempted to think that as government officers we speak about the president because he's our appointing authority. Partly true. But I'll also tell you some other truths. When President William Ruto was deputy president,
he started this gospel of inclusivity. And inclusivity was inclusivity of regions, of tribes, of economic sectors. That mining is important, but so is wildlife, the resources that most of you have. That transport is very important, and therefore roads cannot just be roads that are in central places where population is high. Let us do more roads. But more importantly, this division called the Minorities and Marginalized Communities Affairs Division was started when President William Ruto was the deputy president. Said 18th of December is the UN International Day for Minorities. Let us start celebrating these people. It might not amount to much, but let them know that they can travel to Nairobi, that there is a day for them. Let them share their frustrations, their sadness, their happiness, their culture. Nonya nabo ababwatania abo nigo batebiribuna nonya omuswado yo oirire egeka egetambe goikerana nigo orache kubakonya. The government of His Excellency President William Ruto to see how best Article 56, Article 100 of the Constitution, and Article 174 could be brought to life. When the country was celebrating 15 years of the Constitution, we have nothing to celebrate because those particular articles have been ignored for the last 15 years. And now your territories have become the most important spaces for development. And one of the things that this policy then is trying to achieve is the nexus between development and human welfare, so that we do not have energy activities like in Loyangalani wind power project or Olkaria energy project that displaces minority and marginalized communities, marginalizing them further. Ngoripoteria Ensoko TV, erietariane Linet Nyambane. Gimomo sakito Lineti Nyambane noroboti oruo na ndigaritira ruo atukoreira sebambi yabono na bankara ora mwanchu murigiriria basaki baito nigo bale chisemo asbagendete kubwati na koranga kikeli kebwenete gokorekana sebambi yabono na namono kwegure amange batumanyiri kurwa sebinyoro byeito kuruchinsemo chiagusi nabo igogotobeka asebicha no boroso bwensengima ya Kenya ande libagali gotoka na bokonyora no inkurwa saba matebali batoncho kana ine Diana tokomanyiwe kegendrete na maine na mangi twa watu mwanjito mogiria twataito sangana kore twayachutire na gukumanya aria egati aria turengete kuri no mwanjito mogiria tokwenda somo tumoko mokeigo tunyare tukwirana toswa sense media yechiga seti na botambe iretariana Diana ndemo umurubire soko wakire. Eye Ensoko TV uboroso bumugusi omukubyo neritwo abayenwa abange kurwa chikansa bakumirana na komotogia omonene wetira amatera amansu ibibungo naboigo amarandia imegata seni Ensoko TV tuchikumirana keraritwo ria Jumapili jakira chinsa 12 chamambia weka chinsa inye zinyare komotogia munguru naboigo komoterera nanche Diana ndemo imegata seni Ensoko TV. Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi. Ni Mungu amefanya, sio mimi. Nuga
ite betri uratumia segari yao ebetri guchachirimo ugakweba ebetri urege ni chinga kichonsi ebenga kiribirira gusenga kiyobokendo tawe chanika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asinginchao nigo tokorosia na koni chipetiri uratumia chinga kichonsi chipetiri uratumie asigari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tutapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Ine asama kia ya mbireo. Seino mbireo. Asama tuko amaega. Obugima bwotereri tuko bwomugusi. Nigo bwale gusirwa n'oburimi. Rikomera, riburga, risamura. Byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo. Ningi keire ribaga rikiage asinka yomugusi. Nobonchereria, noborokia, nobonyanyimbo, gose nobwagachi. Asomorobelio wikiage kyomugusi. Nobe gokomerana na inche Frida Kirbo. Kera ritukoria ijuma, chinsa ibere chamugoroba. Astogo sanga nomugusi kurwa chingongo iliokumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera rituko. Tomocha. Obutindire busumbasi amate ninki kere tokore. Asama rieta ngoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togokonya abantu bari amaruna amaryogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwana funzi orenge kwende university ongere gutumia amaruna amaryogo yogotindi amosariri wano yaikireke wango guikaru arigo kwanya oroyo onde orenge kwende kanisa utigire onge yakonywa amaryogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde ubugima bwabo bwirane gochaso ubugimo bwe. Asamange twakirisimyese namba 0706840844. Betami Rehabilitation Center lichiburi gukora chingatare icyobutindo. Ubugima n'urugendo rubwatamange amaya namabe. Umusakito Linet Nyambane niga ngaririe imena isiko ya gusi na gusanga nabaya eteire nabakuyaetera. Nchekera na ibole twe unango tebiwa na ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ikemia kasta ngachaka ngotiferpo ngoira samago wani kamanya gutokanga na twango ona wachagete aya nime yo muroberyo bumwenori kirali tukule Jumatano chinsa ibiri chabutuko imeya Soko TV uboroso bumugusi. Je, unakusudia kwenda sherehe itakaosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima?
JN Java tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usiopimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho yani showground. Na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la JN Java lililo karibu na jumba la Isena White House. Au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0792071110 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@jnjava.co.ke. JN Java, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja. Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goselwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagarira Soko TV twachire guturigisa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba yaba ndwariro oboroso bomugusi boigekerwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kubeke TV yao kwene kingangwe somi uregekoro kyomugusi bweturumurobiryo bwigekoro gyeito hasi tukumera nabaga kaba Samuelere nabuigabange nabanyika irigo kwanira okwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yumugusi kera lituko ria Ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na Mbeya Soko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye na Soko TV oboroso bumugusi ekoro yeito imeye Soko Soko ekoro yeito imeye Soko Soko ibyengia yajire ngumanga buna leo gutara urugendo rutambe kwenyorera ibintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances Sungusya Electronics nintwe lichibuliao nkoni tore electronic appliances chonse buna ebirobo power extensions electronic water heaters chibasi chibeteri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde ntubwata phone accessories na boigo ntolene chibundi chikorosye bintu tokonya ninchu wenyorera spare part chinguru Sungusya Electronics boigo nkoros tole chispika chiekerengo kiguru icho chigutumeka asichikanisa nemeiga tuline sabyo kole talentambe gucha kuliye byombo bunebi tutarira somo choke birigo na boiga somo chunyamira gusa twakirishe myese namba 0788884484 Sungusya Electronics obokoreri bwekerengo keguru angenaye omwancho mulire bwa Soko TV ngetaseni gen Soko TV nibwatira senge nchao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwansi kolime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchire bonda bwansi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwa county ya Nyamira elietari Nyarike Stephen Mbunde korwa se county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Nderi Nyabuto ekera yago koreta amangana amaye ko ritukura Jumatatu paka ritukura Jumapili chini gongoro ko Petuel machini na nyora netrobin ya Soko TV oboroso bomugusi obutindiro busumbasi amate ninki kire tokore
asamarieta ngoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togokonya abantu bari amaruna amariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwanafunzi orenge kwende university ongere gutumia maruna amariogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikarwarigo kwanya oroyonde orenge kwende kanisa utigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwari erinde ubugima bwabo bwirane gochaso ubugima bwe kwa Christmas namba 0706380913 Betami Rehabilitation Center lichi buli gukora kingatale icho butindu Mukabora ingerango oye chigosori yabarire. We've never seen anybody win 3 in a row. Ona omwancha omurigereria ayabune mutitire bwe chigosori ao nobe na kirengencho yokogokera. Goal! Absolutely astonishing. What about that from Gareth Bale? Ageteseni kia Ogien Soko TV. Ibono nge guchunchugere gokwariganiria na gokwerera chigosori ao obwikiranu. Somo cha kubwata etariki inainche Daniel Omwaga goseko gwancha nabo ogontona Erieta Suarez amagosori webegi iyo koliyo keraritko oliye chimamosi igochakera egetone gichinze sano naisato chiamogaso gweka 10 chamaragoba ase omuroberi ibwe achigosori amo nabanyangongo ase na kumanyana gokorosera ayatekire ase chigosori and he's awarded a penalty. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Kigimo mwancho muligeli bwe Soko TV chetre chitage 14 maega ya ense ya mubona mambia na anamono nigo tole asumurubili bwe Soko bwakire na bono chinga giche kile choko genda sesemeli echi gazeti na ndebuna naga tebi mwancho muligeli nche guru ku Innocent Onyango nigo tokobwatara noyo minto Diana ndemo na liyetere no manchito muligeli na boigo nare nere ule nsemeli ende tigeta oyonchwe chwe yaiteba na mokonyire asante Akyo gendete Mr. Chwea mbiyande tokonya gweta omtanda wiga mangana ngakia wape ni worldwide na Kenya ensengima nota wa chingongo nye yeah okay chebungomba abantu mbiyole chebungomba abantu mbiyole tinde kugekura abani gabaka ibe chebungombe nese chichombe chiko cyari gwetera ora chiri cyari ko kwanyuko rwase mechi y'abantu ntobwate tinde tinde enjenje bwonde mbore musarake ngo abatayibi ngo kaleta butmocha oise kurigera lindo mo otirimboke ngo orore oise kurigera lindo mo kanye ocha mecho oche ndem oche tangi ngekora sali akurikwe tangi wonde kinyarukia etangi no chombe cyaka kera cie ibiru cyari kwa cyenyo macha chitangi kwa nchiro na chiro chitangi nchiro chiri abasongo bagaje chiri bati gato tangi nero up now eli Yesmith Yesmith ene iga kwara konyoranga karo musonga connected ama chikuru ndani mati chombe cha kole kwende chia omaya ko enda mpaka orepeka number 1 mwi nande naro omere chitangi echo ndio bine bindongo taibiro bwene toende okole story omaya ko enda chipingombe ino abete ko chipingombe oenda sakuruku raitigo bono eita raitigo rietego Marieta geta makongo ya basikisi ando chono ngusira turi wancho murigereri nche nabo liri yarenkenga ngiye kwara sayo aguru guchebu ngombe kentondo chega iga no muntu ogendete kongoro gienjera akingo ikasai gutatiga inchechebu ngombe nanko iguna bera bena liri yarengeri ikoli bare gweteri chiombe chiri kera bayire chi abando wancho murigereri ni gontagete asobwa ngomono kwa muibure nchwe yaiteba ochirega igatwikaraza sensemeli chigazeti iltojale kwa batokoligeli na koranga ngikelikere ase chigazeti nyegene to mo direct ito ko chibekara
Chonspi ase embeo wana buno chirigeretia se screen ya mwancho muligereri tagetendara etandara gotebi nara liare ase chigazeti ase mambia bono uchaka ni gazeti ya The Daily Nation ese waratabanga Gangland Hotspots asbagaroteba Gangland Hotspots eyungo nyarwari wote bingwangi gegendrete asenseme yumoncho muligereri na oyo minto Diana omugano oreri ngana limwamu nindo chegaiga aba chief bali bawo boire bairanire gomoncho muri nabo konyara ko bagokorigere na namono nyara ko bagwesomera asigazeti ya The Standard na nerera soko bako kwane Taifa Leo kale taba maskini walimu timanyeti ngia ko araboro kibaro kirunga aba tigalete no botaka timati wose numero belio shabanga nyigwe negati ari togadete kurigere moncho muri asechi gazeti The Star ndio taba regard blunders trigger unease among allies in the opposition camp inga amangana ya amangana Rigathi Gachagua kali okwana niga kali koreta omuchando ase abali bakurukunga abasani bae bali ase kambia yemo ya United Opposition abagurukunga na bali abarai bakubwatana na barabu ase United Opposition mwancho muligeli ese gazeti ya The People Daily nindo chegabata why Gen Z turn up for protest but skip the polls ngiyakogera abasaibe kiaregia Gen Z bakari ko babaga sokekera chinga kichyokorobekana chire kurende ekero kulikigwa kwa bakichikura bataliko nyara kwa bawesoki nabo nindoche ase gazeti ya Mwananchi kurwa sense ya Tanzania bagoteba wewe ni nani utupangie oyuna mangana yomo raibense ya Tanzania Samia Suluhu toka sawa sense ya Uganda ase gazeti kurunga Daily Monitor mwancho muri batanga election inspired supplementary bagarotebanga obochorbu kale ase ense ya Uganda ekwamba karorekana nigo bwa mentire nonyene chibese cyanyara ko bachi comment go chia either go sine budget yokora magendra sense yo nabo igo nonye chinde chikali kubwatanigwa nokora chi campaign asense ya Uganda mwencho muligereri ya gazeti ya Business Daily nigo babatebanga Cusco in housing loans farmer amid 1.7 billion fraud probe nga abuano ngoligereri bakale mangana yo watebekana chibese chigasirete gwetania bilioni ya moyo gutaisa na ibere asekiombe kigurunga Cusco ikekale kwa bagateba kikobwatanigwa na umurobeli bwe chinyomba neki gazeti chiritwa nyara kwa bato kobekera gabwa sembe omwancho muligereri na namono bokunyara kwa bago wesomere gazeti elio oragani kutaka kumanyanki keroro kutaka kumanya ayale ase gazeti ya The Standard The Daily Nation nabo kunyara kwa kogoto tebingi keroro mwancho mulige nando besomeroro nyara ko bakogeda se enchire bwenetu mwancho mulige yasaba tukamange tuabere tukweba kobolia mwanafunzi itokorunga chwe iteba inki lingana limwamu libwate meaning yaye nande tagateke batia sobwa ngo tobekere lingana limwamu ekara tukweyaliga nigo chaka koligeria se chigazeti chonsipi chiroro mugambi nakara ganchetelio mana nande takonyara ko bagakorenta abantu baya sobwamo chweya mugambi bwanchete liyo mana ta korenta ekenyoro kiaye asobwamo tegora bwango togende mugambi bwanchete liyo mana ta korenta ekenyoro kiaye asobwamo baronye ubwamo maitene unity baronye gokonya komana mate konya komuntu ndo konya komana kero kende no konya korama abantu boingonyi konya koingonyi kibono lendo rarete nini abantu amuntu nubwenerete no kende kyarabire kwarabaka bagusiba tebanga korage tiga kiragunda tubasa ko igukira ngana ayo irugete oberugete okobera bune suguri eli tate ko korosia obukima abantu bali mwacho muri geli tiga to chake ne gazeti ya The Standard nere bwata soko bako kwa nega iga ngo chaka na o mugano mutangani bagara tebanga aba chief bali boboira matuko amakoro bairanire tindati kwa no yose ito manyekarete no mato chief wose ino manyekarete kabo mutindi Diana miaka ya magana uyo se no na alengo kerete ga kitu akolero maene kerete kerete tutata tu abwate chief posire okay senior chief actually mbali bora tigandara kwana osena ikerete seito namanyekana toyo kurukeboko njengerete mugambi kuro ku chief abaya nanda ngo mutindi bari ku senior chiefs nkororanga basaye mutaite kuiranira senior chief keboko unao kanyore yo bwate mekono
imete kwalire liro lino tenene togotena na ndo no talent igoro mbale State House na mwanchu murigiriri bono gaiga bakaratebanga nigo muraibwe ense nyatuka bagakubarigania abachivu abu bosaba gambia abu na ndemono bakaratebanga abagambi bali boboire nigo bairaniwe abateba banyaruka bagaikoro mwanchu murigiriri asbakaratebanga egento muraibwe ense abatebeti nigo bona tete kuba bokia kuba resurrect bairane ko abachivu bali bosaba gambi bali babwate chinguri bali bakare bamanyekanete asate betega uchiko baga ebirwanero kucyari ko ba ebirwanero nabo igongo cyari ko ba enjira bagonyara ko bakobeko burayi bwabo bonyara ko bobosku nande agateba ngegento kyonye kibirwa samatuka mange nande agateba abwa so menyo bwe ense so menyo bwe murayi bwense asate betenga bono ni yachiko baga ko bakonye libanyara ko bakogendera libanyara ko bakomanyanga nkigenda tase binyoro byabo nabo agateba batuleti bali bakobwatira nabagambi abana barumba chiko bakonyora egento geko bage ko bakonya na nigo bono mwanchu murigiriri asagotebanga ese gazeti bagateba aya nigachire ekero muraibwensa kwa bakororekananga arorire nga aliese ground tigantebe gose ase binyoro ekororekana abantu abange nigo bagendrete guta bwatemiro belie serikali ya senchire ndonge na nigo bateba okumirana kwa bagambi abantu muraibwense nigo gwachire ekera amarigani yo mwaka bw'ikiri bibere 2022 yobochoria chikoba korekana igati yabo mwancho muri ngindi bintu bitatu anyaltuka bago batebya ngende getangania batebeti aba chief nigo bachikoba bakore mirimo na ekyombe ky'abanyanyimbo eli banyara ko bakuruwania amaryogo yo gutindye buna marwase binyoro nabo igo abanyara ko bakuruwania obusali burabese binyoro asikiria tebetenga niga chikoba gako bakonya eli banyara ko bakokore egasisubwamo iya kabere ngiria tebetenga guchikotinya inchira bakonyara ko bakurwa mangana abo chia ase serikali ene serikali ene nabo igo koranga abanyara ko bakoyana na orbotribwenete na ande barorenga aba tuleti na baromba basagotuka bagotora na mangana liabwenete nabo igo genda tebetenga no chikoba kakubwatuka chibese chiri chikoba chikuba konya gokore mirobili yabo kiagatatata bete no chikoba gabo kinyo mirobilio nako bakonya abachivu bose ko banyara ko bagako base bakubwaterera eli banyara ko bakoranga banyode egento kira bakonya na namona sate betenga bande bachikoba bakonyora no nyine chigali nabo igo abande bachikoba bakubwaterana asobwange bono nebituo biri byabanyanyimbo bira asobwange eli banyara ko bakogenda bosio mwanchu murigiriri ngukwana ase umurayibwensa kwane tase gazeti epeche ntangana bateba ne ni numubwate libaga lyo kumanya abantu baito kelitogendete gokora isiko garia abantu abange nigo bagendete konyora chiribot cy'uburimo igoro iye bintu bigokorekana na namone bintu bigwetigwa ase metandao mbibwenerati igobono nini waba chief na abatomire mubwenete gate y'abantu emerobili ya serikali ngakiyakorekana nenkwana yo murayibwense talinche na kwanira mwanjo murigiriri bwano ingo bwatinde ko kepechi ya kane elinyara ko bango batebye kegendra to lakini Diana nera tigara tatebi numugano mu gazeti ya The Daily Nation Mujito murigeria egazeti ya The Daily Nation gego kwanira igoro yobo bago bagendete konekiwa koro chinsemo au mensi ya Kenya angimono kurwa somo chio Nairobi county ya Bungoma, Trans Nzoia, Murang'a, Machakos, Nakuru, Kilifi, Mombasa, Kwale na Boigo Busia. Tiandara gotebyenga ase bagukwanira gangs aba bigwaba kurwa chinsemo cha Bungoma ntubwate Jeshi Jinga chikoro kwa Jeshi Jinga 42 Brothers M23 Kapenguria 6 usiku sako ebine bintu bayirana iro manchito mogere byari ngoro kare na wikira boniga nigo bagotebanga byirana irimense ya Kenya asaba bigwabu bakubwata bantasenche obututukano babaita nabego bagendete gusalya mu irimense ya Kenya nigo byabete gukwanirwa ase nomo raibense ya Kenya nabego omo waziri Bobani Nduboime Kipchumba Murkomen ekero ase omokutano jukwaa la usalama nabego Trans Nzoia ndowa Jeshi Jinga nabego 42 Brothers M23 Kapenguria 6 usiku sako Murang'a county ya Murang'a ntobwate Mungiki Nakuru ntobwate boigo confirm watetei nabego Machakos ntobwate boigo Mungiki na Gaza Kilifi ntobwate Team Mashamba Mawozi Mungiki Mombasa boigo ntobwate MLC Panga Boys Team Mashamba Mawozi magita yuma njito murgeria negati ababigwa bari babegete ichi group bakunyara bako salya mu rimbensi ya Kenya Kwale ntubwate Panga Nairobi tubwate abantu bale 130 na Mungiki na ile Busia Jeshi Jinga
for two brothers usiku sako yango ira se page ya gatatu ya kabene page ya gatatu ase gukwanira igoro yaba begwabo atokumanywa nga se county ya Nairobi manjito Mulgeria no ekorwa nga hotspot ya sababegwa kwikira boni gabaikire atokumanywa nga gwitania chimi sato asomucho Nairobi nigo bagutumikwa naba abana siasa erigo salia merembe angemono omorembe angemono asinsemo chiria chibwate omusangirikano gesiasa buna nagotebya nga senseme ya Nairobi ndobwate chukua la usalama initiatives ababeire chukua la usalama manjito Mulgeria initiative ne lyabegetwa kwene kya buna nguchire ko bekomorembe ase county ya Nairobi omoyo minto innocent kwani irikoro yabagambi abo omuraibensi ya Kenya nyatira kumera nabo rwasiyesemo cha State House ngo balinge 15000 akabaka okwana nabarabo akabateringa nabwa maiso na ndamato ya serikali ngakene gasego cyangwa kurwa sebinyoro nabo baganiri bateba asatebetenga ko bara abanyanyimbo 1860 baguchiko bakonya koene kyabona ababigwa bali ko yababari bakubekwa byara nabigwa buna nagotebi gati aba amalita nagosomeire nabantu bali bali ngocinga kicia kale kolende omanjito Mulgeria egotebekana nga wikira boniga bado no bali miensi ya Kenya aseto kumanywa nga ngo bakubekwa byara na kenge makabaso kigo kurwa sekigambiro nande bayirana bagenda gukora obubigwa babo kyagara mbabwate abantu abange bagendete kwenekya obubigwa obukorinde omurabensi ya Kenya nigo aboririe omo IG Inspector General kwenekya buna guchiale kubwatuka abanyanyimbo chinsemo ibachikubeka omorembo manchito Mulgeria baigo togotikana no mugane yisa uriyo mito innocent kwenyago tebire togocha sensemo ya disco matanga nabo igoto kwanera mangana SGBF agendete kwenekiwa kwa chinsemo kokwanera bari wiki county ya Kisii asaba nyoroka bagendete kwarokiwa nabo igabange banyara bagusarigwa barabake bagi banyara bagoenda chisoko chinyomo cyabwango kolende nigobono abaraya baswati besokire nagokwanera omuchando yo asibatebire bunamba chikwenekya abana abanyaruka kolendo bari nabigo egatiye bintu bibyanyarte bikorusiwa kurwase county ya Kilifi sia ya Kisumu Homa Bay Migori na chinsemo cha Western disco matanga iyo abantu abange bakogendekera umuntansi byo bugima bwaye nagotebekana nibuna nigo obubegwo bogwenda bwakorekana chinsemo cha abantu abange mona basubati banyorobolito bwa mapema gusebwa bwango amarwaire nabigo manchito Mulgeria tebanga egati bintu biri bigokorekana se emisangirikane ya disco matanga nebintu bigochereria nabigo bikogoseria magima yabana basubati twatebiwe county ya Garissa Isiolo Wajir na Mandera negati chi county chiri cyanyarete chiko rangirwase omusangirikano chikwala usalama bakaba bagokwanira bona baranyare bakorenda abana abasubati manjito Mulgeria omugano yo kwanira SGBV nabo igabara ibe kanisa bona batebiwe banyare bagwesokya na kubayira abana banyaruka nabo gokoba bosemya no konyora sigazeti ya The Daily Nation ngorere omugano yo gokwanira igoro yabana boda boda gazeti ya ukwane igoro ya jukwaa la usalama page ya kabene page ya gatatu nabigo bigwa babiri bakwenekewe miensi ya Kenya ase gazeti ya The Daily Nation page ya gatatu nero gukwanirera igoro yaba na boda boda una babiri bagutume kwa bube aso gusalia nabigo goita astokumanywa buna goitero ogosira gosowo itokwa Ekaspuri MP Jalson Ngondo nabigo were kiarumbo manchito Mulgeria na egati yaba abana siasa babiri babitumiense ya Kenya tokumanywa nga county ya Kisii nere buate abana boda boda bange au bari gangs na nere batinelete tokumanywa nga one gang made up of boda boda in Kisii county ya Gusii no ababegwabo babana boda boda baguchakira nandi na batinete ababegwabo bagenda togosalia na gutubania molembe miensi ya Kenya kuri no manjito Mulgeria gwetera omwasiri bo bene boime Kipchumba mu comment ngabekire mero video gochikone kyabuna ngoche ukira ngase county ya Kisii nako rora bali bagenda tugutubania molembe kinga kibaboli gwe sokya nabigo abanyanyimbo abana siasa bali bakubatumika senchirerembe banyare bakwirerwa egetambokero mugana yuko nyana se page ya kabere ne page ya gatatu mwanchu Mulgeria liko igure Diana kwanira mange igoro ye gazeti ya The Daily Nation nabo igo mwanchu Mulgeria libuna nagatering omugano mu monene ase gazeti ya The Standard
nigorenge igoro y'umuraibu ense bunaumeranete n'abachifu babwate bwasomo baro barenge n'abakonyi babo goikira kiribu 15 15,000 no baikiranete bakanyara ko baba kugamba n'umuraibu ensana ne monasanya ko baga ko bachira abo igakanyara ko baga kwira libagana kororekana gukora a campaign wetera asaba chief babu n'abakonyi babo libanyara ko baba ko baba ko mokonya asense meli bagoteba ya mashinani gose ase ground nabo igo monchu muligeri ni ganyara ko baga batebinga ngo cyari ko baga ko bakonya kurwania bikundi byo baga ebibi byanyara ko babikwerenta sobwamo na asikilia tebetenga no nyenengeli ya bakonyara ko bakonyora y'umutinyi kucyari ko bakakoyekinia elibanyara ko bakonyora obokoreri biya igatiye segiye libachiko bakurwanine ya mariyo yo gotindia chweya nindate ko moreta sengwaniye kurinde daramoreta ntagetumo director itatu bekere clip asomurayi bwense akwanete anamona ile telibagana gukwanera igoro yenkwana kwana bwango iganga emerobelia yabekire ni yechiko bagaya korekana imense ya Kenya kurinda akayarora kana kubaraga ebyara bali bagateba ngagatete ko buburayi asige kigetambe. Soko 400 tunajenga Kenya. Hostels ya watoto 1170 tunajenga Kenya. Kwa hiyo program moja tu, hiyo program moja ya housing. Masoko 400. Nyinyi mmeshaona masoko inajengwa dunia hii? Si ndio? Hapa Kiambu peke yake tunajenga soko 30 in Kiambu County. Hapa Kiambu. Nakuru nilikuwa huko juzi, tunajenga soko 25. Hakuna serikali imejenga soko 25 kaunti moja. Wakijenga pengine soko moja soko 400 tunajenga Kenya. Hostels ya watoto 1170 tunajenga Kenya. Kwa hiyo program moja tu, hiyo program moja ya housing. Masoko 400. Nyinyi mmeshaona masoko inajengwa dunia hii? Si ndio? Hapa Kiambu peke yake tunajenga soko 30 in Kiambu County. Hapa Kiambu. Nakuru nilikuwa huko juzi, tunajenga soko 25. Hakuna serikali imejenga soko 25 kaunti moja. Wakijenga pengine soko moja in 5 years. Sio kama tunaelewana. And kama hiyo tumefanya ni kwa miaka miwili, munieleze miaka 10 Kenya itakuwa inakaa namna gani? Miaka 20? Miaka 20? Na unajua nilisema hivyo juzi, watu wengine wako na tabia mbaya. Wakaenda wakasema huyu mtu amesema atakuwa rais miaka 20. Watu wajinga kabisa yani. Kwani mimi ni wazimu? Kwani watu wanafikiri hii kazi ya rais ni kazi rahisi ya kupigiwa kelele kila siku? Mimi nangojea siku mimi nitatoka hapa niende. Mwingine achukue asonge. Ama namna gani? I want to make my contribution. Mungu akinipatia nafasi mimi nitafanya bidii kwa ile Mungu atanipatia nafasi. I have no interest. Ni mnanielewa my friends? Maganali kwa gazeti ya The Standard na The Daily Nation igoro yomo sangirekano bumuraibu ense n'abagambi n'oruyu in a nutshell bata baso bwenge ekia kwane toro ko igure mirobiri yata bayokwa gacha ciciro nabo igoira niriri bolio liria ligotebekananga nigatagete komenta chinga kicho kobera abisi tebirere tali muntu muliri tatagete kobera orata itarwe nsemo yaye aruoro chinga kichiko ikagendeka turamomendera rindi totebe ntoro isanikano gasi yaye ngia tigatomamente eyende 10 yakara abantu mbare parliament yari bakonya kuruta chibanda grains bono engane ye chief nje nkonye support inde 70%. Gekogera no ne 80%. Otatiga bono maete obo bembore okonyora bogo chase engane rengiya wamanya gusali pishi watagura kiregendo oiso kuligereria ebinyoro tokurwa
ebintu byara kolekanire in a way kwanyora none chingaki abantu barasete baraire nali abamura bakurugosi babagotera pa ukoramana chisegi bako kumi egasi ye chief nereli egasi ye assistant chief nereli oisepoligerelia the number of even in our school dropouts naro nabokororanga karogo se n'umwana atigire school tenge ngaki yaito bono ngira ni karo chief chiarengo ogotige ora atige school lilo lionganye korwe kenyorekyo so the discipline eli arengo njachete kaira nansi in a way but now ligere lya sobo bebo chibwa sorry abantu abayiru powers bayiru budget bayiru administration police URA gere service delivery to omona njebe buango ko sevengiya lakini bono yamanya gutume kubobe kwa makanyora bona abantu bali empowered no bali binyoro batanganeti abayuti bagosangerera chingoko abantu ababe empowered omayakonyoranga no ne binyoro abantu bale favored barosi amaru ngeko yarango toma bale nini ebesa barabu special bali kubwatu investment yende bono ya ngeiro bake chief yako kale kwerende emanyete lakini hata yo bobembore ime wa bakara mundanyo lile power nechibesa ochaka naende ko kare kwende ku undermine even the constitution ebinte yone bikobo ntwa kwana lilikarenga chief twabwate chi senior chief mbama etenga ninki barenge bakora chibura buru koleta ekwerende koleta obuamo ase ekenyoro koleta order ase ekenyoro ebinde mpiare ngo konyora kwarenga at least abantu ngo babarenge bakora APCD so empowering them mbuya lakini nechi chief na chiro tigachimanyega boniga ense aramukiri na and people have been empowered with the education nimba maite their rights na bakonyora kwago seire omonto na ende buya nyore kore kotini bona enjera torachikolekile tie kwerende te nero zinyetenga bona kwa baire chief kwa jichika kwa baire budget kwa baire basigari kwa baire kero kende egali ogonjo kana ne binyoro gere erete peace and order gente kana nengelinga peace and order lichikongo iwerulire lakini bona limanya wonchorwa banyorenga na se yokonya kogokora umana inji asabigete ngoko asabigete amagena yokonya koliera chwe wakwanire igoro yaba chief and I think niboli nene liroro ndiringa katiba ito togata yabona ya chakire gukorwa ko 2010 ya rusiti ndegoro kwa administrative system of governance ekarate ndegoro kwa serikali yenene ni county government ngakiyemo umuskemo ikibaki na rota useti kurweli bona abachivu aba bakaba chinguru nekeva kana chia kardeki chira detensi nanda abandi babiri bakubwatani gononya nabo igo nebikorwa konyora se chia mate chindi chibwatana no kuburugana kwabo ko yumwe mugambi no akardeki no asoete gati biji kolia Kenya kwala ujira abachivu aba beji supreme buna umurai bwense atate ko bachingu mtu aleta telichi kolinya in the system liatakere lirusi the administration buna wata bile toleta the county government bona injeli swali ndabo liagere linkonye ko koiranire the county government structures kiebwate era kole egas in a way onye ekenyoro kia inoroboro gali abantu bachakire gusamba chinyumba ndi babwate time ka bakumyoka mbakororo ndobwate umuntu neki the structures of kwerende yarosetwe ntolika tabanga yarenge piwali nini empenande nyora lichiko ni tutoroseti power belongs to the people na to koirana na ende tokoreki toli change lakini bono for the county government ntebi ndika kuminyoka structures kibabwate ara tebena kenyorogete kendonke wape nikeroro ninyokororo mo find a solution okay ngagete no yake batibulije na ndena bona atete nchi ko bona lira lingeli libuli likobwatani
murai bwense matenga kiria magega mu chief nero kaletire report baga chiri buna bona bachite Nairobi kiri bakora ntanka na kekyo lakini use kuri real time buna liyo murai bwense ari gukwa Nairobi kwa monyene igaringe Facebook live igaringe mtandao agenda to stream una agenda to koraki kwa na bachivu abo obatebiri genteke maji ko baga kurwana kerokyo misinformation okoena na mangana tabweneti ubungarangari aso mtandao roje bajibu aba bajiko nyara na technology ya chiri step emia technology wetera chisimu wetera bintebi ni sawa lakini toirane maegasi nini Innocent kaki na no chief ndoche twasukare mono omo village elder omo tuleti omo tuleti nero utanga kumanya ninki kiabaga muntu chiro lisiri bituma byabandi a conflict ya soire oyongo boli ari kwaliseri carpet yana no mate elio bona atumiro karo kende kwanyore buraburu ya rwerere gabo bantu babwatanire nini chishati nche tindo chite county government ase bwate structure muratebe nga minyoka bwa ngogari mokonye dati egentekyo mokonye abantu bali motora ni segire lakini iga using even technology whatever motuleti na bakora akirwe sime kwanza arabuli incho abantu abangoitana bale ninki Innocent Olisia kabichi ya bande lakini tata itiko kora kitata itiko wanjera achi chate neno no na abamate na bakomote yaya ubo manepi oyona ero tukete chiombe na chiro ara chiko kora chiko lie kabichi yaya nki atali wanjera na onya no compensate akane kego sinya kyamanya koirwo ase assistant officer assistant chief okay ko sinya ko rwabu na kego assistant chief na bara mwara ngeri administration hata abo muntu omubeke ime mande yakoreki aende ko team but now tuatigeire buna toleiga nchetindo jeni structure nga kite county government yara to konye because richi koliro ngote balire ngoli organize the county government and the national government but now naende na kina wote nga this thing can be good party enchera kego chigo tumekwa nero erembe we are heading to elections timanye thinking mangana kiaya murabi enzaro chenga mabe akonya gokwani ninio mtandao timanye tinga kero kenda hata ete kutumia chief echi WhatsApp freedom of speech abantu mbakwana one time nsa alikuwa konyo ruko tela one time obe kuchipengo okay chwe ingagirete talinga kientanga ntwarorire abara ibonsi pibabe irasobora igwense chinga kichinde ngo barangeli bare ntwaro cyo no moske uru Kenya to ko barangelia no mugano yase kigazeti cyonse mwancho muri gero libuna abaragambia bukuru wase binyoro nabakonyi babanya twabagoika so amagacha state house na namono bakanyara kwa bako gamba no muraibwense senchira weekend no page ya kabere ya gazeti ya The Standard ngo kwanerere igoro yekyo mbigelie ko ligererio korosi gwe curriculum asikia jara ko ba gekorwa ekokogochia ase abaiboli na namono wasabakara gateba nigo bono iga ebitawo bitanche iri bira ase chiro ne ibaga teba nigo bikoru kwa biri bikoru nga fake biribi kuba ngaina bigiko ngaina abana igoro yekisemi cya grade 10 asaboni gabanya ko bagateba nga nigo barorire ebitabu ibikare ko babikoni gwa se chinsemo na bono iga nigo batebire babwenete ko baba ko bwatera nigo babwatesiwe na serikali iliko jara ko bago koru mu chandoyo asabakare gateba nga nigo bono iga umulia OCBE oyogurunga competence based education chiskuru kinyinge kigendete kweyaligani na nigo rolekanire koro koba liro balito bugo chia se bali babwate encherembe yo korosi chiwes chiabwanga sibagale korosi bitabwenereti ebinde ibagate babire birengo byense na nigo bono igabate ba egente kikebwenete kubwage kubwati kwa sobwa ngomo ncho muligeli abana be grade 10 umwaka muya nigo bachiko baba so ase skuru na kiekerasi gekurunga pioneer class na ndebono lendo muibuli obe maiso nigwete Kenya curriculum Kenya Institute of Curriculum Development ya tebirenga ebitabu bireskabu bikorokia bikorego tebekananga bitakaya ncheiri amakaratasi yaroro mwancho muri gari ntete togenda umutima kumusini nibuna nate biguno mu director ne togorana ekyombe kia Teacher Service Commission kialikire kinya gitali kire kikaba kigokora kikaba abalimu Mwanjito murigiria katogo chikwenda umutima ko gusitara indo umutima ko ngo ina turingo tebuna abana jensi bali kurigia oburayo asobo choriyo boboke na kibago kwana
na goseni nkomanye ngobwete na ninkiagerete batabwiti umanchito murgire mbatebi experience cyabo wetera se gazeti ya The Daily Nation page ya 5 kabiri tokwana mutuboko makego twirane tugende gusanga naye. Eye Nensoko TV Oboroso bumugusi Chigosori inegatibo bundi obwo bwanchire na gotono mono nsengima nabono nigona yira mbarato asena gakuba kingo kwigekera emegano y'abanyangongo au kure bituna abyagusi abwo obachire nkuma ase chigosori au egati abo chinchire chaba munyoko amone bisero obyenkoyo ego ikachingongo au chinse imeyo muruberio obwenda basi y'abanyangongo emegane yonse nigora enyore aiga imigeteseni kyao kyabene Nensoko TV oboroso obwo magusi na inche Daniel Omwaga na botambe nigo bagontona Erieta Suarez. Ubugima n'urugendo rubwa tamange amaya namabe umusakito Linet Nyambane niga ngaririe imena isiko ya gusi na gusanga nabaya eteire nabakuyaetera Nchekera na ibole twe unango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiro ke miaka sta ngachaka ngo developo ngoira samagoro wani kamenya gutokanga na twali roga wana wacha gete aya nime yo muroberyo bumwenori kirali tukule Jumatano chinsabiri chabutuko imeya Nensoko TV oboroso bumugusi ebago tebango yogose komwelio nero gose kabya maiga yokonyora mangana mange korwa segete senikia usigete Nensoko TV boni go yakirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletro murobiri kurkunga amegelio yebebelia murobiri nigonda olete amuna basomba banyasai abu astra ko batukwegera lingana sobwagale nantalia yoka nonyora matera noena masabo noborori ntunyare koba tokurwa ayankira lituko liye sabato liye bande bagotabanga Jumamos abande batabanga Saturday chinsa ikomirebere chamambia uweka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisyo ngaga nabasomba banyasaye ntokoletere umurubiri bweleson seseni ninki kire tokole asama rieta ngoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna amaryogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwanafunzi orenge ko ende university ongere gutumia amaruna amaryogo yogotindi amosariri wano yaikireke wango guikarwari kwanya oroyo onde orenge ko ende kanisa utigire onge yakonywa amaryogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwari erinde ubugima bwabo bwirane gochaso ubugima obi to Christmas number 0706380913 Betami Rehabilitation Center lichiburi gukora kingatale icyobutindo Eye Nensoko TV oboroso bumugusi
chetire chitaika 50 ne mase mambia bono togendete kurigiria ria sechi gazeti na gotebiria sumugano igoro ye kiombe kyogia TSC na gotebia niko bono Kenya riko bagikurikia chinya gitari chiri chigo chikoba chikwa obokonyi gochia saborokia zoteba gwetania chinya gitari chiri bisana isato nigo chikoba chigo chikoba chikokonya abalimu abanya tukoba kunganyigwa kurua sumurubiri ulio OM Minet na goikabono sumurubiri sha na asibanya riko bagotebanga nonya nabo kwimurungani nigo kore asabalimu mwanchu murigiri goikira etalike ya moyo mutinyo yo 12 niga abalimu banganye tigune kiombe kyabo ya Teacher Service Commission goikaso murubiri bwa serikali bwo gwakanira oburwalia okurunga sha mwanchu murigiri nabo bwesomero mugano yo anamononye ko mwalimu unyare ko bago kumanyanga chinya gitali ekimwate bigunchire chechi ya page ya kabere ye gazeti ya The Standard bego ase page ya gatatu ye gazeti ya The Standard mugano noro raso bwankongo etera bagare batebanga bono iga nyina omwana niga iraneire ko chikoligereria nga banyare ko bago kali ndeguru kukunengia na koranga omwana uyu noyoye ole na niga otebekana omwana uyu ye niga renge asige kosi kelikia bana jeshi na mamu mwabono iga niga chire esinya gitali na gusaba anyare ko bago kali DNA ili anyara kwa gakoranga umwana inoyo yo nyarite kwa basira musubati aselieta Josephine Wangale ni gachagete ko muri umwana waye oyo tebekane tego siri bugima bwaye kurende bono iga mwanchu murigeri umwana uyo aselieta Charles Njuguna urengo mwana jeshi nigo batebire arorekanire kinigaro murwaire asenya gitalia yemo naboigo asiboniga omungino uyo anyara kwa bagoteba nigatakire umwana uyo ye akore ruende ko rukunga DNA amanyego senere maega yo gotebunga umwana we nigasirite kerechi segichia betera kirwo nigo bateba umwana uyo nigare asenya gitalia Kenyatta National Hospital naboigo asatebire nga nigera ekororekana nera kagereture mwancho murigereri nabo ukonyara kwaba ukurigereria nga kiachiri bosibike gambero mungina obwate miaka 53 nomo 86 ukonyara kwaba kagatebanga nigaegenete ngomwana ule asenya gitari ya Kenyatta uyobetebeka ntego sirara noyoye nande mugano inore oeresira asobwagale Diana ntagete tusuka sobwango na goswa page ya gatanda limo ye gazeti ya The Standard ngagirete The Daily Nation na bera tokena ne bwatemeganende mugano no lega igawo kwanera igoro gukurusigwa abisi kwa omugabana bwe county ya Nyamira mugano yo nigo likira sobwagale na ni watebanga omugabana Nyamira litkulia lero nigo akunyara ko bagakwira libaga anyara ko ba ebikaro bye Senate bitaragenda sobwale arorenga onyara ko bagakwamereria umuswado yo nyara ko bagogwetigwa ne county assembly ya Nyamira wokurusiwa ACABC yaye EU akora abuno mugabana nabo igo nigo bone gotebekana egente getaganya chiko bagakwamereria sesiginye yo no koranga aba MCA bali banyara ko babagwetia usibagwa kekura umubaro yo gotebekana nigo bagete 23 niga goteba kubwatekana nere teli oboene abanyara ko babagwikirana asenseme unigo barenge 19 nabo igasaga goteba bande nigo bagete chikura batali aba MCA nabo iga bande bakaba bagwakirwa ekinegente getanganikiria chiko bagakwanira boigo mwanchu murigereri nigo bakanyara ko bagateba nonya namabaga ali abetera korarigwa asenseme nigagateba nga almost Kenya liba akubwatanirwa no kulika abantu bataraiti gukonya nekiumbigirigo nga County Public Service Board konyasa mabaga yo aberega korarigwa yabantu kulikirwa chimisa 55 na batatu mwanchu murigereri na amangana manga chiko bagakorigerwa asekine kira kinigente getanga narorire gachiko bagakora amereria a threshold yokurusigwa bisi no mugata se Daily Nation page 18 naro the same naro ngose babalenga dera maiso ngaitara na mambi maiso tuligereretia Senate mwino gatorolenga ki ekina kyanya riboga kwende ngende aisa kwabanga ne ngurusugware arabe egavana ya kabere koba impeached after Madam Kawira Mwangaza we county ya Kawira Mwangaza Meru igo ase oyo kabira ase serikali yeye ya soete umwaka w'ikiri 2022 lakini abagabana bande barusi gukurwa sama tukamaga babo gavana Gideon Mbuvi Songo Mbaroro mugavana ubwe county ya Kiambu
nera na rusitu wa Waititu abo igo mwancho murigererie abagabana Martin Wambora na survive it na survive it sa chepkun nera ntwaraga ko gedali akanyara kaba kago survive igo bono ninchire yemo togedete kurigererie nande mwancho murigererie chwika chinsa ibere gati abagani bari tubwate semambia bono nigo tuchikoba tu kwanera asense me ya Nyamira ndoche abantu tugo kagerete korora muinali rero ase chi advocate wakili Elias Mutuma nero gochiko lead defense Mutuma ko supported na Bonuke Ombuira Temo na Brian Murithi na Erastus Yorina ngasitia wata this is the first time nyalibago chiko face ekwerende Senate kolende the counter assembly nero ya gochiko wakilishwa na aba wakili bakubwatwa senior council katwa kigeni akonyura Mokuwandubi na Doris Ngeno iga bintombire bigochi koligereri ku igaiga yakogera aba wakili kero mu wakili ata korora erupu hole gose process inja bwatetu na ende buna senate yakonyoranga process yokumurusia gavana Nyalibo ekerogo kiaye tebwatiri gose ichiko ndibwatiri ne tokanga bwata magosa aligereretibu kwerendeju teweta you got the process yokumurusiri ichiko ndibwatire like muna bono bata Banyamire bwate 35 MCAs 20 na ubale elected ababande nominated by the time Nyalibale kurusu kukotin CMCA sato ebirogo mbire byarenge bitatu bire vacant Kerenyo Nyameya na Kwerende na Nyansiongo ebyo bikogera kero Kwerende kero bale 35 etirasho rudia batabanga kanga 22 na bakole Kwerende na bamurusia Kwerende ubugambi at the same time CMCA nchire sato na chiro chichiko claim nga o ababa tabanga mbagete chikura through either barenga absent lakini batabanga they delegated chikura chiabo aso kumurusia gavana na barabu ndo chemba file ya criminal case batabanga ntwage tikura na kura ende yonsi ya beta presented gose ya agetwa se a counter assembly on our PF that is forgery, that is a criminal case bonoroche chirup hole chiachakire gotoka kaiga rup hole entangani ne yogeta bata treasury die nje senate abandaba mbarenga nini barenge kumurusia ubugambe batakira babe 22 the same case ritwaroche Nairobi county batakira babe 41 bamaikurusie governor number 2 aba batatu berusiri batebire ntuntokoleti Kwerende ntu arengo na ende ntu agetikura bono neche chikobanga the senate gose the counter assembly etake wake sabwe nga ekeromole 32 toro chibirogo bitatu byarenge vacant bone barenge 32 threshold ewenerete abantu 19 kangana ubagete chikura already batatu berusiri kurwase 19 so chirupu hole chachakira ko bagaiga patirende gento torate bengelinga tigango torore rero muino gali totegerere tuigwenga ninki account nini senate ego chikukwana ase okurusugwa kwa Nyalibo ase office onchumuligeli numugano le sepeche gatano na limase gazeti ya The Standard unabaereire bagateba gento Nyalibo agochikoba yakobeka so kwingereri na koranga nyarikoba gotenyo omuswado yugose ngani yu ya nyarikoba gikigwa bosibwe senate no chikoteba ngo mubaro olio chikoba ko murusia bisi goso murusia bisi wetrase yo ko nyarikoba yo ko mosoke kurwa bisi kurwa se county assembly ya Nyamira tiabwa to mubaro bwenerete egatibu na kwigure timu chikoba gikora
bali bachikoba bakomokonya kuingiriria kinekyo kwigure noyo mugurunga Elias Mutuma boigo muskenya liboni gakobwatanigwa na kilia otebekana ni gabineteli chiko yokunyara kobaga gwanchira bunge mashinani gokorekana inseyo yokabero monogeli enokukero boigo bakale gateba gwetera ase gazeti notice yakorekana ni ganyara tukabaga gwanchirana ebikale bigokorekana egati abagabana baikire bosiobwe bunge iyo bono iga asomulio yobwe serikali yagendete bu mwaka bw'ikiri 2020 nebere nigo bale abagabana batano nomo asebo igo bateba oyo munya tukabaga ikoro no mugabana bwe Nsemilia Isiolo okurugunga Abdi Hassan boigo mugabana bwe Nsemeli ya Kericho Eric Mutai na era na Chietoro na boigo omu deputy governor bwe Gosomokonyi bu mugabana bwa omugabana Usiaya James Orengo kurukwa William Odol na boigo Kawera Mwangaza uyu chete marakabere na kanyara kwa kurusi woro mokonyi bu mugabana uyu kabero mokonyi bu mugabana bwe county ya Kisii Robert Munda abanya tukaba ikoro na era tanyati konyora gako konya kakurwa sensemeyu igan ko era bale na goteba egati abagabana bali babere bakogenda busio bwe senate na gokonyeka una mwanchi muri na otai Paul Chepkunyi mwangi wa iria bwe nkakie olego kora olingo mugabana bwe semeli ya Muranga nderi tugashagwa oyolengo mugabana bwe county ya Nyeri Nyagosira bono iga ani waiguru bwe county ya Kirinyaga ni gachete busi bwe senate na era ganyara kobaga konyeka kurwa Mohamed Abdi ni umugabana ukabere bwensemo ya Wajia nerekera Chitoro ni gakonyegete nabo igo Granton Samboja uyu kabere mugabana Otaita Taveta ngakia ya mona nyalto ko banera kurusi wabisi na MC kulinda gaikora kabaga okonyeka wono libo liriro rondiringa umugabana Amos Nyalibo na chikoba gagoso aserumbe yabagabana bali babere bakogenda busio na kunyara kabaga okonyeka unyoru mwanchu muligeri abagabana abo nasoma malieta bachiroro na babeire impeached gosikanya barusi wabisi naba MC nigo bachiete umwaka bw'ikiri 2015 umwaka bw'ikiri 2015 na mona ibo umwaka bw'ikiri 2019 nabona igo umwaka bw'ikiri 2025 Amos Nyalibo nerengo gendale achikora gosena korelia sabagabana ali bakonyegete igo na senate yarekanire asamatuka mange bina yakolire mwanchu muligiriri byo gotegerera igoro y'abagabana bukurusi wa bisi nabo gosome gazeti iyo na boy gobuna nagotebya gutwara turabageni ase studio tonyara kabatokuligiriri ningi kirabe ekera umugabana arachikobaga ko uwanera kutigara bisi ase senate chwe yagotebiri ase nchira weekend tokogenda busyo Diana obatetebya yale se gazeti kiri totaranda busya sinini manya kwalibaga nariko bwatanigo na amagana ye chiserikali chichia county government nindo chega igomo konye bu mugabana bwe county ya Homa Bay aselieto kurungo uyugi mawanga nigobono agasabire umugabana bwe county ya muigorera abisi yaye asabate niga musiekereire bwa matebwa bo nigo bwasalekire ekera uyugi mawanga arorekana ko mubwatesia umurwaniriri uri koba urengente nera asekiruye Kaspul nabo igo mugabana kabaga ko mubwatera asenjira yo mwancho muri ngaita bagwakiri mbale bago chicha kandi lo batay baerere enganiega mogano nolole pechitibite standard baata title did not proof of ownership if process is unlawful court rules onye a process yokonyora umugundo uyu yarengani love no tangana mutu aliende o process onyore your papers ukoroka ngene title deed yo mugondone nande nabekoba nullified ebebos during the presidential elections Maraga said bosete Supreme Court nja fando tinga ntogete bagateba a process yo wakachikura korwa from procurement of ballot papers printing mpaka oikerase ekura ewa kunzalie polling station oisego tampa with this process Naro was one of the things chiagerete ekena kelikia nini kia NASA was that time NASA I think kaba overthrown naga tuarolile even the Kericho MCA Kericho governor I mean Kericho governor nanyi irole tikorwa senate muina kerabanya letenga a process batumiete ne chinjira bagete chikura chiri njarenge anirofu ngataba msiembale bare tendene te intertalk ko boli wana kike kwerendeli yao colleagues the electronic voting batumiete na kiao colleagues umuntu osinyu koeresa pi na ya twaralire
Nyaribo is claiming a process batumiete like for instance as na araba tanga they hurriedly impeachment ke ebanya koleta buango kangamba ganyete nonya ni chikwera ndichi by election yichi chiere because ekalo koligereri nonya abantu be chama ya emba koleta mbagwine ti chikura. So if we find out, we say if the Senate finds out process ya etumegete korusia umugabana Nyaribo office area and law wase chiko ndibwatiri then Nyaribo nyiro irikoru Senate. Okay. Kilnare watebichwe ndabona watebire korusiwa ko mugabana se abisi negende korukunga ne process taliye event buna maraga atatebetinga negento kiabanga bono muchando abira atokorega ekento gikoligererwa buna wateba no koligereringa nchire kiri ya mbete kumurusia bisi abanke darole bakwamiriria samatuka manke no mubaro bagoteba utali kubwatigwa nabo igo yabitereriye nga kiendo mu speaker bwe assembly otakanonya no ko unenke onye bagotumike footing system iri abo babwate barorenga ngakibanya twabagwa kachikura nabono iganuro chaba MC ababigite na barwiki na bagoteba nga tiba koredeke tiba lenga sobo choryo negative bintu birito kurigereri bataragenda full plenary echake we karansa kuboli gwa maboli na bategerera aba senate bachikotegerera ngagerite submission yentangani umugaba nabwate semambia rero no gutaka koranga uteneniri ebikale bimbigendera bosio nege ndachikobaga kubeka bosio na kigitu atabiro moncho murigereringa nigachikobaga kurigereria umubaro bwa bali banya tukoba bagokoreke bagwaka chikoro cyo bateba susigwa bisi na wachi kwa baga kurwania igene siginye chikoba aseseme nabona nabateye umunchu muri gili abagene bayito ni bara aseseme yakabere studio wachi kwa baga tokonya tuchikoba tukwanera nkikira korekane kurwa aseseme ya Nyamira tutwara mu wakili atatebye imeyeli chiko nabo igonto twale uliyo konyara kwa baga kurwa ibirengere libya ya samangana siasa Nesa ulia bagende bakiranira se studio manchito mugiria konyara kyungo chutiraria ra gazeti ya Daily Nation asirono abasaye ba agency banyoriro bwenenga siasa nigo kirasi ground taria somtandao egati bari kurya obora ikurasi nsemo cha Kasipuri mbere north nabo igo chesemo AMS ya Kenya sobo choliyo bako manchito mugiria nigo bakwerera egati yari bayitereta bange bagoteba bunani kibese charenga se ground nabo igo kwana nabanta se ground na kumanyanga na ki siasa nyatigeko ugiye gokorwa abege gati yabo abasubati bagotebangani go banyorete harassment nabigo abande bakurama bagotegwa nka karagenda chinyom gusasinga chino mama yakwe wachikura mwajito murgeria esaburiye chingake abakwenyere mugano ya CPG ya gatano na kabere nyago kumanyanga abage abasaya babachensi chikura iringa banyorete nabigo ninkirete ogutabwa kwabo nabega gazeti page ya gatano nemo gukwanirira igoro ya United Opposition kogenda se ekigambero rasiba gote babuna chikura chichisemo chambere not nabego malava nigo chabete chikoibwa chiakorekanita century rengia manjito murgeria ndo chega gantu bate Justin Mture Kalonzo Musyoka nabego Martha Karua chinga kibago kwanirira igoro yo wocholi wabete bokorekana cinsemi chibagote babuna chikura nigo chabete chikoibwa nabali babete bakogwa kurasi kiama kia UDF manchito murgeria mugano yoko nyora gazeti ya Daily Nation page ya gatano nomo nanda gazeti ye page ya kane ngokwanirira igoro ryo wash chibese urachiko tumeka asenchire mbemensi ya Kenya murabensi ya Kenya nena betba ukwanira igoro ya wash yuinga uboncholeria bagokorekana asenchire mbe nabayigo okomentwa kwe wasechi contract komento gucha saboro kiwaba JSS abare chintan abare 20,000 ndio manjito murigeria noere nero kuchikonyaranga kibanya teba komentero shi contract wasechi contract chabo ko extended as a gazeti ya Daily Nation page ya gatano chomurigeria ase omugano ore page ya gatano gatatu nigo butogenda takurigeria mutienyi bogo origeria ali anyarka bakorekana sesegi yokurwania ebinyinyi gosogo gutambukurirwa ko ebinyinyi byenyamore nabo igase bali babwate oburwiri bwenyamore na bagenda teko bagokonywa na nindo chikurwa se county ya Bungoma mo bisoyo moni gakare gateba abasacha nigo barese kerengo gense bali bakonyara ko bakwira se bituo uchikoba bagupimwa na korekana gosimba bwate binyinyi asaba subati abange barekane bakogenda gupimworo na korwe gosimba bwate binyinyi na nomona asegento kilia tebire kyogo se kimononge linga gosigyo gochania kilinga abasacha
inga bakari gutuma bakungu gusaba subati kera bapimirwe bamanya gatebana barumbi yabari igonga onye gutete go test watebi ngo musubati upimu musacho teba biya lakini atebirige ntekemo oyo moko babo kare negative teminute ngolionde nere negative wale igo nabateba negative mu chandororo nabo ge county ya Siaya nere atebiro mubaro bwa abantu bagendete konyora binyinyi nigo gendete gukina sima anamano bateba nga asumwa ko weta nigo baranga mbama chikoba bagukinia abasabange bagendete konyora umuchandoyo nabo nyara ko bago wesomero mugano USPG gatano gatatu na namono aigana arano ligereri ngaki serikali ya Omosked Donald Trump na yabutura change kintu giri tebekano okurwe nsende ko gende yende anamona sense ya America ngakwanya ko bago okay chiwes chiko so sense ya Kenya na anamona asbakare goteba nigo konya chiwes chi kina sekerenge kene lakini getambo kirukia kia bwango goteba nga abantu bakuruchinse chiria chichinse chire chinse chia magendero nechikobo mu chando asokonyora amagendero Tegete ingoteli omugano oyongo chuta igoro Innocent wokwanere igoro ya abanyanyimbo kura siense mo chia UK abakora training yabo asiense mo chia British Army Training Unit ime ya Kenya ase gotebekana ningona nigo bwate chimbe uchia se abasubati nabo igo uchia sense ya Kenya abono bagane iri ko iwa sekigambero bakwenda seme Rwanda chwe chibese nchiga keiri numurai wese America nigo tago tebanga nyokurwe third world country lio neba kongsana kogenda America lakini chwe utaraira nili Kenya bono ntori third world first world toroji ya ndatekinye yomurai wese nechiko konya aba Kenya banyore green light yo so America ndo ndatebe neke namba yamo tigatonale gwetenenera there are so much resources in this country lakini njiri gukora gasi yalieta kero kuigwa monda ibete 1 billion you know monda yomo I told you the other day 1 billion ya we location ya kwende e ward ya ino o murakole bintu mpaka mukuni number 2 the oyo ndere mate kero president ngochere ne policy ya bintu mbirale goteba akali korokate former president Joe Biden nge bintu binde Sleepy Joy Sleepy Joy saineti karaire so kero mugambi ngochare ne policy cha na nde policy nchire chiri chiko ya rumuntu oinyuru like bana buno pamanto bato bamake oyo chire okanire bantu mokorwa chi third world country mocha gaiga elina policy ye country eli lakini tigango tuligelinga ebito bwate biro byo ndika tora bitumeke buya totaracha kakolera kurwo bande ngabato selli by the way kwa na igoro ya Donald Trump nako mochecheli omurayo mukuru bwense America Joe Biden yatunyuri na intubu no murai bwense gaiga Kenya kalego checheli bali bakwamereri atabaga watu wajinga wazenshi ngakibakale nchenta tendigeria sesemo ichi kosoli totarada sobwango nindoche gaiga bakale tabanga survival of the vitest club ya Arsenal litukulia lero ngo kosoli kirene team ya Brentford, Brighton ya kosoli na Aston Villa, Burnley ya kosoli na Crystal Palace, Wolverhampton ya kosoli na Nottingham Forest, Leeds na Chelsea na boygo Liverpool na Sunderland ke nekiminano ye Premier League yense ya bongereso mwanchu muligeli na namona asbakale gatebanga nigo bono bachikoba bakoligelinga ningo konyara kabaga kuiro munyangongo bwense yo ya abongeresa mwanchu muligeli tukulia lero na nabatebiri na chichi kosoli chichi kobaga chikosoli na boygo ise koligelia timu ya Fulham ya nyartikabage ko ruwana sana na Manchester City bagakole chigolinye asisana abuno mugano chweya agonte bitago takamagana y'abasongo gatagete koigwa amagana ya Harambee Stars ni timu ya monera abateberere irege kombe kurukwa seno njege ndonda chikukolera nimbwate bintu bitatu lakini ngweta tu umuntu nara oligeta atiko gosoligete mugano getomya sana abana baitomba maita kanyanya chinkoko korabulia bumare barbo na barbona set korati ga in fact ya sacha kerete talio kanyanya
like bono Mosinto na minyoki ngokanyu bwate obede na maene by the way na maene lakini mnatora on set ya I'm very sure tembata totole tukuburuka dibari bakara ali muino na bari kebati neche tonyore na mbeye meta meti konyenye ngoko lakini ncharo ni meti konyenye ngoko nembuli inche tindate banga dayana karatiga dayana maete bono tutiga gosoli litokora kolerana Cheya. Karate maete emboli nona ari gocha dayana tia otonga inaganga no maete konyenye emboli keronde na bamuraba mintu ni maite emboli aro ni maite keronde na bamuraba mintu karate no ana ngo keyu go ikonye yewe buto bebi goti omaya okale kwerende omaya konye butora okwanyenya evidence okwenyenyera okay emboli process emboli rende ngora kwa process yoko emboli tingo mnyoki njibwe karasma muraba emboli ko mnyoki yare ngikubona emboli ko mnyoki kwale go semboli go subera ko rugari onyenyenye none ari go separate ko bono bosonso to yene nyigo yene ko yari njibweka wekerende ya auto ngaina nga engoko na bonda anjera innocent engoko na bonda anjera kini emboli ngoto ngainare no yene engoko tinda na engoko ya ataire na evidence kama is a problem ugo kama onye mamu abada tigaba bake abatukwa na baru genzi aba bakorobekana ugo kama ni muchando ugo kama no muchando ugo kama mombe ko yonsi onyenye ngoko no muchando gasi yabo raisi no korage no gosibia matumbo namanyire bono mnakore evidence gasi no korage tu aya chwe tataiba no bwango tukore tokora rumo Rwanda ana kolire bawo tabanga kera abana bale bakoenda boniga for Christmas mwaga ni bamanya batureni ibintu bunebi nabo go train umwana ko motebya ngo ke ko bitoranuga because naro atani area age nero umwana atabwena ritikorra go konyenya yango ko kero kenda amanyinga nini lakini abo go train umwana ko butoruga nabo go train especially abasa abawo kina emboli konye nyuga naende chimboli nchire chitali konye emboli nero konyora ere ase family bakire lieta muracho ngakia konye nyu mwibole nero maete emboli gete nero ngo correct nero ngo sokina nanyenyu webinte biga bon this is the time abana babwana reta gotumu for Christmas baende ushago basomi activate boss ipibagende Elisabu inchoya gateba mu Rwanda inchono lese gazeti ya The Standard noronta tendigereli nyuwete chwe na gatari takamera nabangi na beciro nabwateli yogiri yabo page 12 ese gazeti ya The Standard ibirengera limbiroro naboko bisoma kolendo mu Rwanda nororo bataba it cannot happen that criminals can stay anywhere without being known abana bachifu gale gatebe teko nyare kanange bibago bikomenya gaiga nande mbamanyekana seme ya kabere nindo chega iga kebugoirie kibwate emento bingeme sumali atabanga lazima iwaka umata yole batabinga lazima itafanyika lazima iwaka lazima iwaka chomulireli norocho ino muraigwense faili ya Kenya kwanza ni faili ya Kenya kwanza bwate ndabo igo SSM ya kabire noroche ngikebugoire onyete konyarekana kebuole kelina bukinga kole kwere lazima itawaka lazima pake korekane Diana tatebi murando nerero nchwe na tebyanga abwateki bako tigani mbekere gabu mbamba chetake lakini na bongo nyolige ligage kole linayero Tower of Babel Kenya kwanza by the moment the Tower of Babel inkaite toka nyora in the book of Genesis aiga tole azina towers a tower norwaki is a huge building Kenya kwanza nega nataka bike engazi nega nataka korobwa gachi chebuna nyegenete abarende bako lakini ni andoroche bari bachiete igoro timati ko sanama imegati bakari kuruta go chance na ando ise kurigereria abwa baraigete bakare gosokiwa oyo halu wale tugutirugurugora ari igoro ntwaroche abaru seti gukorwa ase birugo byabo
Boni Halwale na ruseti rani in fact na tagete nyore speech ya Boni Halwale kera ruseti go sekiro kiagio kwa majority chief whip as a senate nabo igo batebanga abange batugutirukorwa se SSMU isekoligelia Rigathi Gachagua na ruseti woro Justin Biden Muturi na ruseti woro nabo no Boni Halwale. This is a biblical word. Illustration. Maybe illustration, but there is a term used in literature. Takumbuka tu hata kesho. The Tower of Babel. Toka nyora Genesis chapter 11. Kero mwanya bantu bate tikatuagache. Nchwa tochi chamo tuagache nyombe ndambe eragere kero kende tumuikere nonya Nyasaye. Na Nyasaye igabwate ideally mabe spread across all the earth. Bona bandaba koru bache tamo unity ye Kenya kwanze kwenya batabanga toramo ndoroje ngate power of people buneri yagwete neye yachakire kugwa gekogera elia yagwete kero Nyasaye atebete nje ngotirumbo kansabu ngole kwerende ndo nyole yego chakira nabantu kukora ugo kwanza yabantu kora ugo kwanza yamanya kole kwende so no ne chingwana chabo mbai wana initewe Nyasaye atebete ngotirumbo kansabu ngole ki mba difference yeti chikwerende chingwana chabo ne menu yabo wana etawali na baya gwete igo kwalaga taidayana nkonye enyundo dayano buga kwa matabi ngake enyundo abantu abagachaka gukore kwerende bagachi now kwerende bachakire kugu boniga 2027 kangana litwanyora kwerende tawe yabo urwaki wata bakagusi wo kwagachubye lakini rwangeire go fall out ninjara rogo fall out bantu barenga karokendonye birangariri biao mbiri koigwanana na bakwagacho urwakio bakukurutese okay sencha bagene baitwala SSM ya kabire nagantu kwa no urwakio rwa senchira yo bwagare taite kwirana limbuya muno chwe ya sokonyora libaga gochaga igatwaligiririra kigazeti ali agendrete na nemono kwa bwate abangina bechiro bakwanetie nsoko bakwanetie nsako taite tuliko kwa na kende taite mo director itatu atiga chibicha na maliogi yabangina bagukwana igoro igeta seni geito mambi togo chaka na ande ntobairorere sencho yabageni baito barasesemo ya kabiri studio mbabwate merobeli tuko bachikwa bakora kwikira abo mwancho muri twikira mwali bwe kigazeti na namono tubabwaterana na Diana nabo igo chwe biyamono anga itole ngina anga itole yo mbwe chiro ngina bakonia matoke chinduma avocado kari bona bamto beso ko TV abetire para batene ni lokora to promote na ito nyore chebesa to goro machera abana bari mono so ko TV mbuya mono ya saba sesene na kwani abantu bonse baita bakyo mbwe chiro ya saudio abani na tuoma atiani tuoma ruto oma bunoma rongo wani tamu Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi.
onye kubwata libolyo obosemia gusekero kende gyonsigoro yemirobili yaitu yensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukurye email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu na limo asumucho munene o Nairobi. Ensoko TV uburuso bw'umugusi chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goselwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagire Ensoko TV twachire gutorigesa ko kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'umugusi boigekerwe umugusi bono ne chinjira cyago goikaransanse nakobeke TV yawo kwene kingangwe somye uregekoro kyomugusi wetero murobiryo bw'igekoro gito hasi tokomera nabaga kabasamwerere naboigabange nabanyika eligo kwanero kwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao y'umugusi kera litsuko ri aramisi chinsa ibere igoro imeye TV yawo na mbe Ensoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Ensoko TV oboroso bw'umugusi Yekoro yeito imeye Ensoko Ensoko Yekoro yeito imeye Ensoko Ensoko kibengia yagire ngumanga bunaleo Ensoko amorire nigagendrete gutose mwana boire bukia tali yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yan blood pressure ninki turakole wetanga kuri wasare nyorali chibu asomurubiryo bubugima nobo cheno asora bigo kumeni wanabanyagitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo cheno kumurikira marwire nobo wenia nyoro murobiryo bubugima nobo cheno na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri shabutuko ime Ensoko TV oburuso bw'umugusi ubugima n'urugendo rubwa tamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ngaririye imena isiko yagusi nagusanga nabayaeteire nabakuyaetera nchekera na ibole twe unango tebiwa na ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiro ike miaka sta ngachaka ngodifer po ngoira samago wani kamanya gutokanga na twali roba wana wacha gete aya nime yo murobiryo bw'umwenori kirali tukule Jumatano chinsa ibiri chabutuko ime Ensoko TV oburuso bw'umugusi magega ya televishoni Ensoko gwikasero yawo kwanyoriribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tukuralia wokwenyulia ogukwa gose okubonchurelia bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyake busani tolikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchurelia 0788666662 ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira lituko bwomugusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburga lisamura byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga
wikiage asinka yomugusi no bonchereria no borokia no bonyanyimbo gose no bwagachi asomoroberio wikiage kyomugusi nobe gokumerana na inche Frida Kerbo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga no mugusi kurwa chingongo elio kumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera litko tomocha omwancho muri Nsoko TV igeta sengi Nsoko TV ibwatira senge chao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchera ko rwonsi korime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchira monda bwensi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyariki Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekera yago koreta amangana amaye ko ritukira Jumatatu paka ritukira Jumapili chini gongoro ko Petuel machin na nyora netrobin ya Nsoko TV oboroso bomogusi obulimira bwesiro yobunda bwense kurene tali nchira ndio sura krobolemi obiyoke enyoreri bagaria bene kwaegwa megerio chisemi nobosemia igoro yobulimi bwekerero nechikolinga asobolemi bochete skuru nobotigi bokumerwa mache tebone ng'ombe bune yengiya gale konyana eyinsimbegete ndera ngetia maraba ekonete kunya kukina yo kamara bakonya kuyona nganya kwama buya beka chibuti imokyo bokombe to semogondo bweri nebisumwime na Pathwell machine kile sukuria Jumaine chinsa ni bere chamuragoba wika chinsa isato asomorobere oberemi nobotugi ekeroture semia mange kura saberemi chini gongoro ka Petuel machine asomorobere boberemi nobotugi ime Nsoko TV oboroso bwomugusi